So majority, majority, majority. Pay light bill. Yuh think I get to alone? I love place Especially PNP garrison, the majority of dem, dem nuh pay light. Dem nuh pay. True that. Most place dem nuh pay light bill and water, and dem a nuh garrison. Dem a nuh garrison. Dem a nuh garrison, but dem don't pay light bill and water rate. Dem nuh pay nothing, nothing, no taxes. Over the other day, she giving dem light. And him see the man seh, "Thank God dem a tek down the cobweb." Fi yuh see light weh throw up. Sometimes mi heart grieve. Sometimes mi heart down in Trelawny. Sometimes mi heart grieve. And then mi tell yuh something. Yuh see if current gone, the first people weh run come ask yuh if yuh have current are the people dem weh nuh pay light bill. Exactly. Yuh have current? It coulda hot mi. Yuh know, sir, I've got a friend. If current gone. I've got a friend in Jamaica that died 2 months ago from that, yuh know. 'Cause dem thief the light and dem let the thing gone, but dem run the wire underground, raw wire underground. So the light gone and she went outside and out there wash. And yuh know dem out there wash and then she throw out the water. And she never know the light come back and she did a wash barefoot and go walk pon the thing. And that is it. That is it for her. 2 months ago that happened. Mi, it's like, whoa, mi nuh want it fi mi place, mi too weighty. Nuh like it. I hate gas stove and electricity, yuh nuh know. Yuh woulda laugh at mi. Gas stove, that is one thing I hate. And electricity. Eh? I don't play with those things. Mi nuh want the throw up wire. Mi nuh want nothing. Mi nuh like the throw up wire thing at all. Mi nuh so like it. I don't know, sir. Mi nuh ramp with electricity and gas. I don't. No, and they a town, no, and they a town and drive through back too. Like a cobweb. Oh, yuh can't live inna country and yuh nah contribute nothing to the country. Wah can go so? And Green Light, and dem have the loudest voice. When yuh think dem have the loudest voice, and dem demonstrate fi the most things inna the country. Mi tell yuh, Mark Golding a seh, Mark Golding a seh, most of the break dem weh, seh like the tax break, whatsoever that Andrew Holness a give to the country. It nah, the lowest, or him a seh, Come to your phone, Gawin. Gawin, come up. Poor people nah go Your phone, your phone low. Mi see some likkle youth get back dem $20,000. Can't hear you, Gawin. Mi see, and yo, and when we the youth dem glad, the man dem seh, "Son, foreign alone, my people dem tell mi seh dem get back money off a dem, dem get back tax break and dem thing." And youth dem glad fi get back likkle $20,000. So how dem a go seh the poorer class of people nah see? When time the GCT, the poorer. All a friend mi hear people seh dem get the $20,000. Dem a seh everything weh Andrew Holness, dem a seh even the GCT have a light bill, the poorer class of people nah. So that mean dem a tell yuh seh dem most of the who nah feel it right now go feel it. But him a get, Gawin, him a get the CDF money and him nah reach three people. The poor is always getting. The poor is always getting. But if the middle class get something now, it's not the poor alone vote. But him a get the CDF money. Him a get the CDF money and him nah, and the people, feed people dem not reaching him people dem. So weh him a do? Weh him fi chat? Weh reach him people dem? Him nah get CDF money. Weh go? Weh go? Him people dem nah, him nah reach him people dem. And that him fi chat bout. And that mi tell dem every day, yuh know. 'Cause most time dem cuss mi for my life, seh a Labour right alone a get mi. Mi tell dem seh no way. Dem mek the PNP dem trick dem and have the money inna dem pocket. Every single MP and councillor get the same amount of money. Don't mek the PNP dem trick dem. Nah get no money. I would say like, after we say like PNP government, we go cross the board, we no bother. All MP get, no matter if you're PNP or Labour, every MP get, you know, a member of parliament, you get your money. That's how we deal with it. I'm telling you, mi know seh dem terrible, brother. Yuh have one name Kirkwall. We seh him a run against Mr. Warmington. We a champion, yuh see. We a go champion. Man, we don't lie, brother. The man come inna my community. My community, we have some of the best road dem inna the whole constituency, brother. And seh a 20 year Mr. Warmington nuh fix road inna my community, bro. Gawin, yuh kinda low. Yuh low, Gawin. Fix your phone or your earpiece or something. Yeah, di man, mi a seh yuh have one man weh name Kirkwall. Yeah. A him a run against Mister Warmington. Dat di man deh a one a di lies man. Hold on, hold on, Gawin. Yuh see di Wall, Paul Wall and di whole a dem. Mi know di whole a dem man deh, yuh know. 'Cause mi do a JPS and my contractor a JPS, JPS, so in contractor work, I work at JPS, so. Yuh know wah a gwaan fi yuh seh dat, man. Eh? A dem, a dat family deh. All a dem run against di boss. Mi know di whole a di Wall dem, man. Mi know dem, man. Mi know dem good, man. Di boss beat Paul Wall already, man. Yuh know. Kirkwall, him a three a dem, him beat two a dem already. Dat one yah a Rasta one too. Him a Rasta one too. Eh, bredda? Yeah, him get beat now too. A dat one yah a third one a come now. Yeah, man. Warmington beat up di whole a dem all di while, man. Him come on and walk and a spread bare lie, bredda. Bare lie. But di worst thing, a inna my area him come, but him never know seh Bogles Crescent have somebody pon di media like mi or Miss Chin. Him never know dat. 'Cause man seh a 20 year fi wi road nuh fix, bredda. Nothing nuh go so, him cyaan tell dem di lie deh. Matter of fact, mi a show yuh how di man wicked and lie. Him a di council caretaker fi Old Harbour Bay. 'Cause him nuh win inna our area, no, but Old Harbour Bay come inna our one. Mi seh Mister Warmington give him $800,000 fi fix inna Fuel Lane. Yuh know wah di man come do? Di man carry some man come dig up bout eight or nine pothole, use sitten and cut out dem and lef dem inna di road and seh a $800,000 worth a work dat. And now tell wi bout Mister Warmington. Yo, a dat's why dem, any one a dem weh dem send come down yah, mi just want di Jamaica Labour Party people dem fi support unu MP. Don't mek nobody come tear down unu MP dem when unu know seh is a good MP. So when di people dem come and a tell lie pon unu MP dem, unu fi get up and stand up and come against it, bro. 'Cause wi nuh have good MP inna Jamaica, mi waan seh, yuh know. No, it's a Gawin. Paul Wall, him have house down a Old Harbour deh? Yeah, man, all a dem a down deh dem come from, down a Bay. Okay, mi have some family down a Seaside, down a Bay, down a di fishing village, yuh know. Mi nuh know if yuh know Jewel, one lady name Jewel, and she, her dad name Cheryl, one Brown. But a down a di beach, a down a di fish village, dat still down pon di fish village. Dem have shop. Mi know dem people dem, man, wah yuh mean? 'Cause my baby mother mother, yuh know, she deh pon di beach every day, yuh see it? Yeah, man, Jewel dem people have a family dem, yuh know, man. Down a Bay my youth come from. Yeah, man, Bill, I mean, no, Keith, her sons, Keith deh a England still. Yeah, but watch out. Most a Bay a Labour still, yuh know. Gawin, yuh know di girl weh did come pon TVJ News name Sutanya? Weh have a stall down a Bay. Yeah, man, mi know her, man. Her son name Naj. Yeah, mi know Naj, man. I mean, Sutanya a mi friend, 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 yuh know. But, yeah. Yuh know, Jewel come on TV already. Something going on a Old Harbour. Remember some time or something going on. Sutanya did come. A same thing might be weh mi a talk, yuh a talk bout rumors. She did come pon di news. As pon di news, mi see her. Yuh see mi? Yeah, man. No, man. Mi first daughter, she around a Winter Pen, mi first daughter mother come from, yuh know. Mek wi hear from Doctor Rod, no? Doctor Rod, go and look one patient. Doctor Rod, dat one a wi, man. I seh look like him a patient now, yeah. Doctor Rod, weh yuh rodding out deh, bredda? Caller, yuh know seh yuh a judge mi wrongfully. Come like every woman inna Jamaica mi deh wid. No, but Plank, mi think dat yuh just a feel, yuh know, Plank, mi nah lie. Weh yuh seh? Weh yuh seh? Mi think a dat yuh never say as well. No, man. A mi baby mother. Just I'm a say. Like him a God kids to woman. Yeah, and him A mi baby mother. A mi baby mother friend, man. Doctor Rod, come in. See man deh weh have enough woman. Doctor Rod. Look like unu nuh hear weh di man name. Unu nuh hear phone or something. Unu nuh hear weh di man name. Di man name Plank. No, never hear. Boy. Hey, Plank, eh. Boy. Okay, Plank. Mi a go sing one song fi unu. Doctor Rod, open him mic. Blessed, blessed. Bless up, bless up. Blessed, blessed, bless up. Yeah, man, what a gwaan. Caller, Plank. Big up, big up. TikTok now. Di man who run TikTok, him a Mario. Big up yuhself. But, yo, any live unu deh pon, mi haffi a listen to it, yuh know, yuh and Mario, trust mi. Yeah, man. First time hear Mara cuss bad word, mi haffi tell him fi stop. But HR, we love when HR cuss bad word. Oh, boy. Yeah, yeah, man, trust mi. Alright, a drive mi a drive go home, so mi reach back a mi yard now. Mi reach a mi yard now, mi can jump back on, 'cause mi a go through one likkle place weh we go. Which constituency you from? Which constituency? The tourist man, man. East Central Saint James. Oh, Jesus, shower, shower, shower. Yeah, man, if yuh look pon mi page, yuh see seh mi and him favor, dem see a mi pa. Okay. One day. Yeah. East Central Saint James. Mi jump back on when mi ketch pon mi yard, 'cause a go through one place weh go cut out. Okay, so, drive careful, drive carefully. Yeah, man, mi near to yard, like, in next 50 minutes. Yeah, man, yeah, man. Yeah, man, mi a drive pon my road now when fix, when come a so come fix. Okay. Yeah. Alright, so mi jump back on the next 20 minutes, so unu can take mi down. Take it easy. Alright. Yeah, take it down, Blanca. Yeah, man. Yeah. I wish all the MP dem, you know, can just go out and do some work and make people see dem working. And yuh know seh King, most a dem when mi see dem a put out work, yuh know, but the people dem can't satisfy. Most the new MPs dem working, yuh know, but dem figure seh only 2 years dem have because COVID take away two, and dem get the neglected constituents from the PNP. So what we expect? Talk the truth. Most a dem is the neglected constituency dem get, yuh know. Two over dem deh down a Westmoreland, Tamika Davis, Crystal Lee, you name it. But constituency dem weh the PNP dem have fi how much term, how much term dem have, dem a nuh do nothing. Exactly. But it seems to me, though, unless I'm wrong, you guys can tell me if I'm wrong. It seems to me that the female MP, they're working more than the male. To me, or they're showing their work out there more than the male. Doctor Michelle Charles, she's a likkle energizer bunny. They're working. Come on. Well, a woman dem a work, yuh know, brother. Don't ask if woman dem nah work. Yeah, man. It seems like the woman, they're putting in more work than the man dem. Why is that though? I know, brother. Women, we are women. Mi nah seh it's a bad thing. We are women. We always work. Men are working too. I'm not going to be unfair. The men are working. Terry Long works. Yes, yes, yes. No, we nah seh men dem nah work, yuh know, Philly. We nah seh dem not working, yuh know, Philly. We nah seh dem nah work, yuh know. The woman look like they're working more. But yuh see the woman dem put it on more. You know, I was listening to what's his name this morning, Robert Nesta. Is it Robert? Yeah, and he was speaking about the people dem that died, the two little boy that died. And it's the first I sit down there and really taking him in and thinking, you know what, this guy sounds so genuine and like he's a really cool guy. Who just come on from, oh, caller. Mister is a cool guy. Mi can tell yuh that. He's down to earth. Yeah. Cool. He's Yeah, man, he's really, really down to earth. Shower, Labourite, shower. Aye. Shower. Shower, shower. Shower, shower, shower. Rockstone. Rockstone, Labourite. Yes, miss. Is why dem put Joan Gordon Welby up deh so fi run against Juliet Cuthbert. Reject. She is going to get a whopping. A kick, unu fi kick her out of West Rural. Like, shoulda deh deh. I woulda taunt her until the day she dead. Hello. Unu know, unu know, man. Unu know, we are RC. Then dem put Crystal up deh. 'Cause Crystal come from up deh, so dem swear seh she a go win. And dem carry Beenie Man come fi come back her. And she get a whopping, so dem put Joan Gordon Welby up deh, and dem a go whop her again. And when Joan did go up and make the video and a talk about how any stumbling nuh come clean up the rubbish. She and the jump pant favour. The garbage. It look like she never hungry. She and the jump pant favour look alike. That's a woman with no shame. That woman don't have a shame. We know the woman a two 500. The woman shoulda rock her grandpickney. Where she a go? She don't have no shame because she don't need to make PNP a spin her. You guys are mad, you know. She don't need to make PNP a spin her at pure reject. A pure rejects dem a call back for. 500. Mighty God. Unu too bad. It can go so. A pure rejects dem a call back fa, yuh know. All Angela Brown. Mi nuh know weh di hell him gone back in deh fa. Him redundant, him done. People dem dash him weh already. Weh di hell him gone back deh fa? All Angela Brown Tea. All if a Labourite fi win fi har constituency, a 50 year it a tek fi fix dat deh place deh, yuh know. 50 year fi get dat deh good. When we did a resurrection morning, no. Dat don't fix. Great, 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 great grand pickney dem. And round deh so still nuh fix. Bredda. Dem we shoulda want dem none at all. Round deh so nuh exist, yuh know. People a live inna chop house. Man, a whole parrot a go tek fi dem, dem make it. Yeah, man, a true, man. Maxwell Avenue and dem place is gonna take a long time to fix up. To get back dem place. Green Line, even Doctor Guy constituency, I think if we win Doctor Guy, it's gonna take a lot up in Saint Mary there. Then no, we tek time work pon dat one deh. We tek dat one deh, but we tek time work pon it. Well, no, that's about Marky G constituency. Oh Lord, Jesus. Stop. Go on that. Eh? Well, a first thing, yuh know, we haffi go find one big building fi store people dem inna, yuh know, cause whole a round deh so haffi go lick down fi fix up back, yuh know. Yuh know seh dem have a goat farm, dem have a goat farm, goat and hog and cow and every farm in deh. But a real talk yuh mek fi real, man. No, dem have, yeah, man, dem have a goat farm round deh, yuh know, bare goat, hog, everything deh inna one farm round deh. I never realize round deh, one a di place so big. Mi soon come back deh. But now we a talk about down a jungle. Yeah, man. Yeah. Yes, bredda. Just as yuh pass where di football stadium is and go up a bit more. Okay. Steve, wah gwaan, bredda? But mi nah tell yuh no lie still. Akil, it's not time to count seats. We're not counting any seats. We're doing the work. We're putting in the work. Di PNP, dem nuh vote. Dem nuh vote fi representation. Dem just vote fi colour. Understand di people dem bout seat, seat. Wah do dem? Dem alright bout seat. We get di seat dem. Wah dem fi vote fa? Dem fi vote fi representation. Cause mi find out why mek di PNP dem bad mind mi. Dem vote fi colour. And yuh see, through we vote fi representation and dem see seh we a get representation, dem just try bad mind and tear down di party. Cause when mi hear dem pon di live dem, mi nuh hear dem at all nothing wid sense. This today mi hear, today mi deh pon a For You page and mi hear dem pon di live. It all boils down to ambition. You see, if you don't have any ambition, you will ever remain in the same state, because once dem get little money, that's good enough. And how long the money a go last for? Well, that's true. Dem nuh look into dem something deh. Mi ask yuh a question, Mama. Watch out now. Say, for instance, a person is not qualified. Dem don't have a certificate. Dem don't have a bachelor's or they are not educated. What that person, what wages does that person qualify for inna di country? No minimum wage. Of course. So, oh, 90% a di people dem weh a cuss bout minimum wage, dem nuh have a certification and dem nuh have a degree. So unu a minimum wage earner, unu nuh fi cuss. And dem fi elevate demself. My argument exactly. My That's how argument smart exactly. Do that go in. Real talk, yuh mek this a real, real talk. That's true. It's true. You check it, and I said it earlier, you know, you check it. The man or the woman who have a bachelor's or the person who is skilled. No employer, no employer can approach them with minimum wage. None. Quite so. None. But here, HR, remember the government do not tell you to go and work for minimum wage, you know. That is just a guideline, you know. Yeah, that is just a benchmark. It's a standard. It's a standard, right. Rockstone. True, right. It's a standard. It means that no employer can pay below that. Minimum wage means that no employer supposed to pay less than that. Right. A majority of employer dem nah pay that, pay that. That is it. That is it, Chromas. That is it, Chromas. And not because they hear it name minimum wage, it doesn't mean that's exactly what they should be getting. You know, it's just that they should mean that they cannot pay them below that. Yes, by law, by law, no employer is supposed to pay less than that. Yeah. By law, no employer not supposed to pay less than that. But and if your employer is paying you less than $15,000, you need to report it. Because yeah, and if you're that qualified, you know, you nuh fret about minimum wage if you are qualified. Look here, mi see ambitious, mi see ambitious people a live off a minimum wage and a live good. Rockstone, I do several interviews in my time, right? I did several interviews. You know, when the employer look at me and ask me, "What is my desired salary?" And they negotiate with me. They can't give me no minimum wage. They ask you, "What is your desired salary?" You negotiate your salary. Exactly. They can't push nothing give you. Exactly. You're qualified for the job. And if they don't suit you, you walk off and go to another one. Exactly. But this was Andrew Holness and the government, and that him a encourage and tell yuh seh, go back to school, learn a skill or whatever. Nobody, him nah tell yuh fi stay at minimum wage levels neither. And demand yuh pay, demand what you worth. The government, where you come, government nah promote that, you know, Reggie. And in college and all, but dem get the minimum wage neither. Some of dem get more, dem, most of the company dem pay more than the minimum wage, you know. Right about now. One green light. Right about now, anybody weh a pay minimum wage, it might be a little wholesale weh the Chinese people dem own. Maybe almost dem little. Yeah, factory workers, when dem little packing and dem something deh. And some of dem pay good too. Some of the Chinese dem pay better. Yeah. Yeah. You see me? Mi seh to the, when one PNP, him a 70, and him deh pon the government put the minimum wage at $15,000 and it's wickedness and so mi seh, look here, Andrew Holness said the employer should not pay below that. Dem can go above there. Dem can go above, but not below. Anisha, you nuh answer the whole part good. But the problem is this. How much in PNP time dem was getting? Wait, no. Wait, no. So mi seh to him, seh, when minimum wage was $6,000, nobody never complain. Yuh never hear the PNP dem come out and complain. So why now? It reach a two times since Andrew come in, the minimum wage raise. So why unu a complain? Eh? Dem time deh, one sweet pepper wasn't $200. I'm like, seriously? Lord have mercy. And dem waste argument dem love come with too, you know. Hear yuh now. Dem very loose and waste argument. You know seh today I hear one saying 1 pound of cabbage inna the supermarket for $2,000 a pound. Black thing, nobody nuh send dem go supermarket, go Coronation Market. Not $2,000 is not true, you think mi a go inna supermarket go shop, no fi no cabbage and no nothing? You crazy? Rockstone, it's not, Rockstone, it's not true. It's a lie. No, no go so neither. Then again, nuff a dem don't realize seh if the government shoulda put it more than where, to where dem want it, dem nuh know seh nuff a dem nah no work. Because who a go pay dem? Nuff a dem a go get fired. Cut staff. Because dem employer dem a cut staff. I'm telling you, know seh the PNP dem. No, no, economics work. Today mi hear one a the PNP dem, so-called top dollar. The man seh taxi man a some a the poorest set a man inna Jamaica. Brother. Sorry. Anybody, which taxi man? Who you can talk that? Any taxi man a talk that unless you a worthless taxi man like that one deh weh live inna him car. Oh, well, oh, yeah. Gawain, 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 mi a get better joke than that. You talk about taxi man. The loader man, dem alone nice. Much like taxi man. I mean, fi tell you. The loader man dem nice. Anisha can tell you, the amount of doctor weh we know a Stony weh have dem own bus down and car and this and that. Exactly. She can tell you, and we can Dem make money. Dem make money. Yeah, alright. You know, a one worthless taxi man deh inna Jamaica, man. And him have one side. When time you crash, a it dem put round or when you dead. A worthless taxi man that inna Jamaica. 'Cause weh him worthless, him live inna fi him car. You know, I wonder him must, yeah, him a go have score, yo, him must have, yo. Because one weh you sleep inna car every night. Every day you come and media cuss and, yeah, worthless taxi man. Taxi man make money. Him a taxi man fi real? The man, the caution sign man, man. Yeah, him a taxi man fi real? Him worth, yeah, him worth nothing. Zero. Sydney seh him a taxi man. Give me a talk. Give me a talk. Sydney seh him a taxi man too, you know. Mi hear him and some people pon him live a beat minimum wage, beat minimum wage, some join dem. So mi ask the two of the person, seh, "Listen, how old are you guys?" One seh him a 35, one seh him a 38. So mi seh, "What happen? Why unu still a work fi minimum wage?" You know? At 35, 38 years old, you still a work minimum wage, you worthless. Shouldn't be at 38 sit down a quarrel about minimum wage. You should have a skill or education weh can work better than minimum wage. You shouldn't sit down at 38 a quarrel about minimum wage. Respect. Exactly. A true dat. A mi a 38, yuh hear HR seh, anywhere mi go fi work, dem ask mi, "Sir Henry, how much a day? How much a day yuh work fah?" A man nuh tell mi bout, man ask mi how much, and if mi tell yuh seh, "Yo, yuh wah? Alright, mi alright wid dat, or put something pon dat." Believe mi. Mi nuh, man, mi nuh, bwoy, mi nah tell yuh no lie. When mi did a likkle bwoy and mi just lef high school, inna PNP time and mi a play business house. Dat time mi know bout minimum wage, and when mi buy one Reebok Classic and one white T-shirt, it done. It done, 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 done. Dem nuh waan know bout minimum wage. Mi nuh, mi a 38. Any 38-year-old inna Jamaica a talk bout minimum wage, dem worth zero. Like weh PNP waan carry back di country. Yuh hear mi tell unu? No good 38-year-old inna Jamaica nuh suppose to a talk bout minimum wage, bro. Dat, a worthless people alone siddung and cuss bout dat. So my question going to young, to people like you and younger than you and all that. When you talk to your peers and, you know, people around you and all that, are they all sharing the same views as what you are, you know, you're sharing? Do they, are dem, you know, dem disillusional as the other rest dem weh yuh see come on and talking about PNP, this and that? No, alright, mi a tell yuh a thing. Listen, yuh see di young youth dem who inna my area, Yeah. Mi can tell yuh. Mi nuh hear nobody a talk bout people hungry or people this or people that, cause those youth dem weh get up and work, bro. Youth dem weh get up and go a dem work. Most a dem a some youth dem, dem build dem riddim and do dem producing and thing. And dem a mek dem, yo, youth dem a mek dem way out. A youth dem see a buy car every minute and sitten likkle younger bwoy than mi. So mi nuh know what kinda community dem people a live inna, who a bawl seh this and this, that. Bredda, listen, mi show unu a thing. Yuh see mi? As far mi live, mi uncle see my family dem. Mi nuh see my family dem from Corona till now, yuh know. Cause my uncle seh him nah tek none a dem sitten deh fi tek plane. Yuh see mi? My family dem live a England, bro. From mi a 16 year old, dem build house gi mi and put mi inna dat. And seh, "Yo, pay bill." Dem nuh put a bed inna it. And mi haffi buy every furniture put inna it. My uncle teach mi fi turn man. Him put light pon di house, him never pay a light bill, him never pay a water rate, bredda. Yuh see mi? From mi a 16 year old, mi a 38 now. So no youth cyaan tell mi nothing. Mi never get spoon feed, yuh know, bro. Mi never have no mother nor father, yuh know. My uncle just come from foreign and see mi a box all bout di place and just build a house and seh stay inna it. Yuh see mi? And Corona come, him get two strokes, him nuh come back a Jamaica. Mi used to get three, four, five, six barrel. Yuh hear mi tell yuh? And when mi see my uncle, and fi him white man can tell mi seh, "Sonny," and mi cousin dem, cause most a my uncle a almost 80, bredda. My, every one a fi him pickney dem born a England. Mi nah talk bout some people weh a talk bout dem family weh just a go a England. My people dem born a foreign. My cousin dem born a Canada. And when mi see dem, a tell mi seh dem cyaan send one barrel come. Weh day mi cousin dem man deh a top man inna England, bredda. A sound dem man deh play. And yuh know how long mi nuh hear from him? A through a Christmas come, di dawg call mi and a seh, "Alright, cuz." And mi a seh, "Bredda, mi nah pressure unu, yuh know." Him a seh, "Mi send a likkle thing come gi mi." And mi know seh if mi get it, mi get it, because yuh hear wah? My uncle tell mi seh, "Over deh rough, bredda." Mi likkle bredda a tell mi seh, "Canada rough." Yuh hear mi tell yuh? So if mi know, if my family dem weh used to send how much shoes come gi mi, dat mi used to sell shoes and sell clothes, can a tell mi seh it rough. When mi a Jamaica a go bawl seh, eh? Right now, people a tell mi seh, yuh know, people weh mi have a foreign a tell mi seh, "Yo, right now, unu a Jamaica live likkle better than we, yuh know, bredda." You know what? You know what? I like the way you talk because, you know, you're speaking nothing but truth right there. It's real talk, as Chroma said. And a lot of people sit in Jamaica and dem cuss every time dem sit down there and dem cuss about what's going on in Jamaica and what is not going on in Jamaica and dem cuss. And I hear a whole heap a dem, mi deh pon TikTok and see a whole heap a dem a seh dem can't wait to leave and dem can't wait to do that. And every time I seh to someone seh I miss Jamaica, dem a ask mi what mi miss bout Jamaica, dem nuh see nothing fi miss. But you know what? The reality is, a lot of those people in Jamaica, they are living a better life than some of us who are living in UK or USA or in Canada. And I make no apology in that. When it come on, Black King, when it come on to the housing, and you know Jamaica people love big, nice house. Mi know the housing is far better than in US here. Of course. Far better. Of course. Black King, I am in America and I approve that message. Yeah, brother, listen, mi see, I have a friend, I used to have a friend in New York, and she invite mi over there, and I went over there, and when I went and see the little room where she live in, you know, I'm not disrespecting because she go there and she trying, she went to stay with her family dem, and as a lot a unu know, when yuh go foreign and stay with family, and if yuh nah work within a certain time, yuh start to bad face before yuh know it, dem kick yuh out. Yeah, and that's true. And that's, yeah, man, and that's what happened with her. And every Jamaican a build a little palace now. A palace, the little Jamaican want now, you know. A Jamaican nah live no foolishness. Yeah. The Jamaican a build a little palace. Yuh know seh mi a tell unu something. A so mi know. A true nuff a dem people, dem nuh interact with people. This when my uncle used to come and mi and the man go a Mandeville. The man ask mi seh, "A weh Jamaica people find money fi build house so big?" Mi have one friend weh live a Mandeville. Send mi and the man go down a him friend yard. Man cuss him friend. Man seh, "Bredda, how yuh deh a England and seh yuh broke and have dem big four stories house yah a Jamaica? Weh unu get money from?" Man, Jamaica people, if nuff people nuh know this, seh Jamaica people own some a the, who have ambition, who go a foreign, cause dem seh a runway people dem run weh, yuh know. Mi nuh know how people fi run weh when yuh leave yuh country fi go work, send back money and build up yuh family dem. Mi nuh know how MP dem get it seh a run people run weh when a ambition people have. Mi never know people run weh. Nah, nah, nah. Dem right, yuh know. Gawain, dem right. Dem right. People run away from dem. People run away from the PNP government, you know, in the 90s. Five flights a day to Miami. Yes, man. Dem run away from dem, bredda. Dem couldn't manage the PNP government. That inna the 70s, Rockstone, the five flight. Yes, no, but Thomas, who were the people that run in the 70s? Remember, it was the business people, it was the poor people. Because poor people couldn't get visa those time. You have to have assets. No, well, so mi a tell people somebody what they said, at the 80s. At dem time, the poor people know about plane. See the Eagle dem inna Edward Seaga time. And then the normal people coulda fly pon plane, go buy thing a Curacao and come and come sell and build big house. Normal people coulda fly pon plane and go build big house at Jamaica. The Eagle dem, and the best time of the Eagle dem life that. And then inna the 80s, the ICI thing come in, informal commercial importers. Yeah. And that the official name for the Eagle dem. Yeah, man. Inna the 80s that come in. At dem time deh, that's why I said, at some PNP Eagle, dem can, if dem talk truth, at dem time dem coulda buy house. And normal Eagle coulda fly pon plane. A so dem know about plane and who coulda fly pon plane. Normal poor people coulda go pon plane. Inna the 80s. And can buy big, big, big house up at Jackson, all dem place deh. Eagle can go buy house and dem thing deh. Mi tell yuh that, mi know couple Eagle well weh mi know inna dem time deh. Weh get big out, big inna the 80s. And buy big house and nice. Come out of the ghetto dem weh dem did live. And go and live that the residential area, middle class and uptown. Dem move. Most of dem people weh yuh a talk bout, yuh know, seh a dem people, a dem people deh fi stop mash up, yuh know. Yuh know that, Chuck, most a dem people weh yuh a talk bout from back inna dem days deh weh go mek dem money and come back and build up dem business. A dem fin stop mash up, yuh know, bro. Check history. Yeah. Nuff a dem, fi real. Fi real, Gawain, fi real. Inna the 90s. Bad mind PNP dem, wicked dem. Who can like PNP, bredren? Who like PNP? Nuff a who a go a foreign now, yuh know. A go dem a go fi go work and come build dem house, yuh know, because everybody want a likkle piece of the rock, yuh know. Yeah, no, yeah, of course. I mean, what yuh mean? No, that's it deh. If yuh live a foreign, dem people weh live a foreign, even the Black Knight and dem, who live a foreign straight, and yuh nuh have no intent to come back a Jamaica, it can't nice, yo. And when yuh send back yuh money and thing, yuh see the benefit of yuh money, yuh know. And come back a Jamaica, yuh see yuh can feel nice and build a house. From as yuh see Dutty Richards dem weh a boast seh dem did a come a PNP conference. Yuh see dem can't buy a plane ticket. Yuh nuh see dem can't buy a plane ticket. But here again too, no? We may understand the PNP again. All a dem weh cuss capitalists and dem type a country. Why when dem a run with the PNP, dem a believe in communism and socialism? Why dem nuh go a North Korea and dem deh place? Why dem nuh go a America, Canada and England? The same germs dem, the PNP germs. Why dem nuh go a dem socialist and communist country? Why dem never go a dem place deh? Eh? All why mi ask that question deh, yuh know. Eh? The same thing weh dem cuss the capitalists dem and the way country dem, a deh so dem go. Canada, America, England, the three main one deh weh dem go. Eh? And when dem deh a dem place, dem haffi abide by rules and regulation and laws. And when dem deh a Jamaica, dem waan run Jamaica like a almshouse place. And waan do it anyhow. Eh? And keep up dem foolishness. I ask a question yah too, Chromaz. Why only PNP a suffer and cyaan see seh nothing a gwaan inna di country? No, man. Yeah, mi seh, mi tell yuh already, seh dem hear seh nothing a gwaan. A di hustling, di free mentality dem a talk bout. Things a gwaan. Things a tighten up. That's why dem hate Andrew, that's dem hate Andrew for. Gawain, I've been asking that question earlier too, you know, 'cause all dem people keep on saying it's nothing nah gwaan and this and that. No, man, corruption dem a talk bout, Black Knight, you know. Black King. And di corruption dem a talk bout, and di free mentality, man. Handout. Yeah, man. But if you know seh nah go happen. If Mi see Bobby give out some Go on, quick, go on, go on, one green light. People get some farm work ticket weh Bobby give dem. And mi see dem come back when dem go farm work and dem come back some house. So mi see dem a build. So mi nuh know weh people a chat seh. True yuh a talk, Mo. No, no. One to down a Mama D. Notice, yuh know, inna Labour. One to di little youth dem a go weh wid Mama D, down a Mama D and come back and build much bigger house. Understand everything. A true one, a true, a true, Mama. But dem a seh nothing nah gwaan. Mi nuh know dem get. No, man, one green light, mi tell yuh, when dem eat nothing nah gwaan, man, di hustling, man, di corruption dem a talk bout, bredrin. A dat dem a talk bout. Di free thing, a dat dem a talk bout. When dem bring in 10 car, Chromaz and go pay fi two. Hustling and all kind of foolishness. When dem bring in two 10 car and dem go pay fi two and dem come sell it fi how much, how much. Yes, dat dem a talk bout. So dem a talk bout nothing nah gwaan, a dat dem a talk bout. If yuh know dat. Remember seh, oh, I go Good night, all paper bag mentality. Dem want to di country that hustling country. Dem don't want di country. Well, I know dem don't want di country to develop. Dem want to be a hustling country, hustling mentality. Yeah, no man, no man. Yuh nuh know seh mi a one man too. Wicked, wicked yesterday I work wid di same thing. Him a go tell mi seh, Bars doing how much things. So, and mi and him a argue back and forth. And mi seh, yuh see yuh, yuh see unu nuh just stick inna unu one HR. Yeah, HR. Unu just stick inna unu one way, and unu nuh see when time betterment a come, yuh know. Unu just stick inna di dirty mentality PNP way weh unu inna. Yuh see mi? Unu nuh think fi look to di future. Unu a look backward. Yuh see mi? Yes, and I go tell yuh, all mi a tell yuh, see this one I talk about. This is all start with Michael Manley. That's why mi seh di worst, that man should have never exist. And di worst thing happen to Jamaica. Him have four rubbish truck and him nuh get no work fi 9 months. So mi seh, yuh rubbish truck dem a run now. Him seh, oh, listen, what is a lie, man, tell, man. Listen, what is a lie. Dem pause it fi one 9 months. What that? What is that if dem pause it fi one 9 months? I tell him, I tell mi seh, I buy dem waan buy di rubbish truck dem from him. So mi a seh, dem waan have di rubbish truck dem under one organization. What wrong with that? What is wrong with that? People want to get a plate of food. But dem cyaan stop him from work. No, him fi go look contract fi him truck dem. Exactly. Seh mi and him, him could argue with mi, because mi a tell yuh seh, mi siddung pon this and when mi hear unu talk, mi go do mi research, and mi seh mi and him a argue with him yesterday. A argue with him. Mi tell him seh him couldn't tell mi nothing about Labour right and win yesterday. Mi seh mi argue him and put him down. Big up, girl. Big up. Big up. Well done. Well done for that. Yeah, man, Labour right have sense now. Watch what mi a seh, yuh know mi a show unu a thing. Alright, unu ever see a government weh come in and find and, like, lower di unemployment rate with sustainable jobs? Not, mi nah talk bout bolo work, yuh know, or like jeep or taxi or bus. With sustainable job. Mi mean like people have regular work. Never. A di first a government ever come in and lower di unemployment rate with sustainable job, yuh know. Brother, you couldn't. But it's a bolo work cut out that way and dem nuh deh again. Alright, so mi just a show yuh seh, remember seh a dat nuff a di government dem before used to do, yuh know. Dem wait. And that used to run Jamaica, and that used to run Jamaica. Cash program, man. Again. And dem run some bolo work, and dem use di bolo work fi bring down di unemployment rate by certain time of di year. Crash program, man. PNP style, man. Crash program. Program. Caution seh a scammer and loader man. How else him seh? A dem di government a seh mek di unemployment rate a go down. That, a dat shop a him. Sense, man. But dem nuh inna di system, yuh see. Caution have no sense. Dem nuh inna di system, yuh know. Dem not in the working system. Witness explain. Informal work. Mi seh di people seh di man rub him out. Mi seh di man seh, Caution, mek mi tell yuh dis, gwaan back a school. Nuh bother come pon Labour right now, PNP side. Just go back a school. Cause mi realize seh yuh nuh have much sense. Madam, a di first a government ever do it. But bring down di unemployment rate wid sustainable jobs. As mi seh, mi nah talk bout when it touch down to November and yuh run some bolo work and dem use. Mi mean, like, right through. Alright, seh by next year. Yuh see, by next year to di other year, third term. Seh put it a third term. Seh when it reach a third term, seh a suppose to, mi can put it, yuh know, seh about 90% a Jamaican a go be working Jamaicans, yuh know. Of course. 90% a Jamaican a go be working Jamaicans. Is the prime minister. Hold on, no, Gawain. Hold on, no, Gawain. The wife is the prime minister. I tell yuh, dem go back a hard and get skill and dem something. Di whole worker a deh inna, bredrin. And man nuh waan import no foreign worker, yuh know. And dat di man a try run from, yuh know, bredrin. A dat mi seh, no, Chromas, cause dem a seh di government fi open more factories and ting. Alright. Open more factories. But when di factories dem open, a who a go work inna it? Some people who siddung pon roadside, what kind a skill yuh have fi go inna a factory? Hmm? Who siddung and a seh every day and who nah go learn a skill, bro? Before no Hard. I give dem a start when I come, yuh done hard, dem get money fi start a trade, buy tool and dem something, dem get a start deh so too. But dem shoulda never call di name a factory. Dem shoulda mek factory come outta dem mouth. Dem shoulda no shame inna Green Light, dem nuh have no shame. Factory. Di most factory inna Jamaica. Exactly. Listen, hear this inna di comment. Read this inna di comment. Mi read it. Read it now. Caution, I must see di man drop on him. Caller, Caution full up inna him car too much. Him nuh get fi stretch out, so him shit gone up inna Caution head instead a it come outta him batty hole. That's why him chat too much shit. Yuh nuh hear dat? I'll mash it, di man drop on him. Yeah, yeah, today, yeah, Caution deh pon a live today and a man in di background rush him seh stop chat. I'll mash it. Di man drop on him. Yeah, man, that is true. I was there. Everybody is a picture up. Why Caution can't show him face? Nobody don't know Caution. Who know? People know him. I was on the live. People know him. What do you put up my picture? I'ma put up back him picture and it burn him. Man like one bullfrog, man. We a picture him, man. How who nuh know dat picture? That's why mi a seh. Mi can show yuh Caution now. Di man seh him chat too much politics inna di yard. Man. Batty man. I never seen before. Man like one bullfrog, man. If it sound like a likkle maga boy. If yuh see him face, yuh can't believe dat di man have dat device deh. Him big and stink. Too much politics inna yard, so people yard him catch. Yes, then Green Light, di PNP man, typical PNP. All catch and beggar dem. Hey, him seh him nuh like come pon no live when no Labour deh pon him now, because mi seh, what day hear him now pon him live? Oh, what day mi mek a mistake? If yuh ever hear how dem rub mi out, mi nah go back pon no more live wid no Labour, because mi can't bother wid dem, because dem always dem want bully mi. Him a run di soursop face boy live. Him a run it. Listen mi. Somebody want to ask Andre Stevenson. Andre Stevenson look talk about politics. Whitney. Yes, man. Whitney. Listen mi a seh. Mi a, see mi a seh, Chromas a talk to yuh. Mi a want mi man run him off a live all when him come pon Labour live. Yeah, man, mi a tell yuh, him put up all di picture pon him live and a chat a bag a shit, him and Hugh Richards. And my picture dem put up too. Cause mi run wid dat all di while dem a come pon Labour live. Cause mi nuh go pon PNP live. And then dem come to my territory, mi run wid dat. Ask Rockstone, like mi a tell. Yeah, man, Chromas nuh ramp wid dem, man. Mi a skip and a go to and mi see. And mi a be mi just listen wid di, what kind of fuck dem over deh a chat a seh. Yuh see mi? I tell yuh seh mi a pass di live over deh, man, and dem a seh, man, yuh know. Sometimes mi nuh get enjoy yuh tell a chat all foolishness, mi a fuck yuh, cause yuh love chat. But him never talk no sense, Whitney. Him never talk no sense. Cause a batty boy, cause everybody man put up people picture dat about him, everybody file. A batty boy dat. DJ, him over di idiot boy, Sean Storm spot, a tell Bull seh him have a bottle a baby oil fi him. Yeah, I know. Yeah, mi hear di, nothing bout dem family, family dem. Mi. A batty boy, you know. Yeah, man, yeah, I hear him. I hear him. Yo, again, Rockstone, listen again, no, listen again. No, listen to this, no, listen to this. Memba seh, Yuh nah get no recognition. Yuh know, mi seh a di batty blogger, di PNP, Mark Golding dem recognize, yuh know. Yuh know. J Brian, a J Brian alone dem recognize. So dem a try go di batty way too, yuh know. Di whole a dem waan go di batty way now too, fi get recognize. Go suck dem mother. Bwoy, mi nuh know wah happen to Yuh nuh see di dread get a meltdown. Mi not even know if him a come live again. Mikey Dread or something like that. I don't think him a come live again. Mi nuh see him neither. Mi nuh see him live. Who dat, Mikey Natural? Him get a meltdown from di white dog and big up di batty body. Him get a meltdown. Oh, him a black from when and him nuh get no big up. But him so much. So much. Hear him, man. Mikey Natural, yuh a talk. I not even know dem inna Chromance, 'cause I skate past dem. England, England him live, man. Yuh seh mi a seh something too, nuh? Watch ya. Mi nuh know how, yuh know, 'cause mi tell yuh wah dem do. Yuh see, pon di said program when him a tell di man seh him have baby oil fi him, like, a man deh pon di live who him nuh live here. Di man sound like a English. And di man a tell dem seh, "Yo, mi nuh really live a Jamaica, yuh know, but mi deh a England, but yuh know, mi know a Ari dat, a Ari dat, a Ari." Yeah. DJ Ari, we deh pon di live, weh deh pon Sparkles live Saturday. Yuh see di man a reason, and a try to tell him seh, "Yo, definitely Jamaica is running more better than before." Ray, ray, ray. Di big batty bwoy jump up and start tell di man bout him deh a foreign and stuff, and di man a batty man and all type of sitting so good. Yeah, man, him diss Ari, him diss Ari big time today. No, man, a so him stay. Him diss everybody black. When dem can't have facts, dem Ari, him come ignorant, mi sat deh, wi tek him off, plan tek him off, put him up back, mi tek, put him up back, plan tek him off. And him seh, "All right, let's reason then." I put Ari back inna di box and him siddung and listen. Because a lot of dem have been to Jamaica and dem taking hearsay, dem don't come and see for demself. That's with a lot of dem. Yeah, batty bwoy caution a style Ari. Hold on. Well, somebody a tell mi seh, yuh know, if I want di PNP, like, one Trinidad man come and a kill dem, yuh know, man. Yeah, for Jamaica. I was watching that live too. Yeah, yeah. Trinidad man, feed dem for Andrew Holness. Feed dem up back. Di man seh, "I'm living in Trinidad. I'm a Trinidadian. And mi see what Andrew a do. A yuh live a Jamaica, yuh not seeing what him doing?" Trinidad trick dem, man. No, mi seh Trinidad man, mash up di whole of dem, man. Yuh start get personal pon di man inna di last part. Di man You Red Bull. All mi haffi tell yuh, all him cuss Red Bull inna Chromance. Di man seh, "Listen, mi, I don't wanna hear. I see it." Him nah cuss Red Bull, yuh know. "Red Bull, I have a bottle of baby oil for you. I have a bottle of baby." Him nah cuss him, yuh know. And at di same time, him a cuss Goody or Goody mouth mash, and him nah cuss di man. Him a tell di man seh him have a bottle of olive oil fi di man. A baby oil fi di man. I want to see what Goody. Di man picture, di man have a bald head and di man look good. Him seh have a bottle of baby oil fi di man. A one thing with Goody, Goody dem can't beat Goody. Goody stand up pon dem. Which one a di Goody? Which one? Okay, when I tell him, when I tell him, take mi up. Yo, mi deh pon a live, mi deh pon, I think a who, I think a pon weh name di live. I think a di bwoy deh weh name Triple X, di selector, big sour bwoy deh. Dat deh big sour drunk deh? Yuh see when him deh, hold on now, hold on now, mi see when him deh pon him live already, no, Goody deh pon him live, yuh know. And di same bloodclaat woman deh, Angela, broke wid her fake page, like people nuh know seh a she come pon, hey, mi see Goody deal wid her wicked pon her, mek she a bawl, yuh know, man. Fake bawl, yuh know, like Mike Golding a gwaan wid a PNP thing, yuh know. Mi seh, Angela, just ask Goody enter here again. Goody mek she bawl. A fake bawl. Go fix di road. Go fix di dirty road. Pon Triple X live. Remember mi did a listen, man. I did laugh. But all look all him weh go thief crab leg a Florida and come a diss wi government in Chromance. Di bwoy go thief crab leg a Walmart and come a diss wi government. Clutch a ever ball. Him go clutch crab leg. Look big and stink and sour like. Go ahead. Go thief crab leg inna Chromance, and when people ask him why him thief, him seh if man hungry, weh man fi do? Dat big old thief. Hear mi PNP father a tell mi now seh bout seh Andrew under investigation by di FBI. A weh Andrew do now? A yuh PNP friend dem alone know bout dat. No, man. Anybody, right now, right now, hold on now. Right now, I'm going to quick find di FBI. Any of the investigation. 'Cause the same. Show mi it, show mi it. Di father invest, make di investment wid di house. Like a Bahamas. Bahamas, yeah. Right now, dem a investigate di bloodclaat prime minister. So, a Mark Golding, people, what ya, PP, clock, clock now. A him under investigation. A flip di one fly, flip di script. A Mark Golding coulda under investigation, but fi watch himself too. 'Cause Mark Golding coulda inna big problem too. A pure money laundering going on inna di place deh. And dem ting. Yes, yes, yes. And prime minister, di prime minister right now, we a talk bout di house project, we a talk bout Mark Golding invest, 'cause dem a investigate him right now. FBI and him still right now. Di opposition vex bout it, yuh know, Chrome, as di opposition come out and did a cuss, yuh know. Yeah, oh, man, you mean, oh, di opposition a Bahamas. Yeah, di opposition in Bahamas, dem come out against it. Yeah, man, dem come out against it, man. So when we talk about FBI and prime minister, nothing like that. Bloodclaat Mark Golding, prison. Funny, but I feel prime, I feel leader gonna get locked up. Him better save some money fi go help di white dog. Mi a seh, watch ya. Mi memba, yuh know. Yuh see, mi nuh know, mi nuh memba, I wish, mi nuh know if a Chuck or one a dem go pon Cliff Hughes live. Mi nuh memba seh when Mister Warmington him mek him talk, Cliff Hughes. Well, I talk to Cliff Hughes, man. A Chop Sauce I talk to Cliff Hughes. Alright. Yuh see Chops go pon it? And what di Chops knock him, knock him till him haffi seh, bwoy, a true, yuh know. Dat white man, yuh know, white man nuh suppose to, 'cause him cyaan show a birth certificate. Him nuh, next ting. Question mi ask di man yesterday, mi seh if Mark Golding did have Jamaican birth paper, him woulda show it long time, 'cause him seh a yah him born. If him seh him get di book, why him cyaan quick fi show wi di birth paper? Wi waan see di birth paper. Apart from dat, Whitney, well, di main ting is Mark Golding is a liar. Him all a tek next lie, cover next lie. Wi find out seh him nuh credible. Him nuh credibility. Dat is di main ting right now. He's a liar. Yes, him man, him a put himself inna more Down syndrome, Chroma. Yes, him man have Down syndrome. Him a put himself inna more shit and more deeper hole. 'Cause every time him a try, him a try, next lie, try fi clear up himself. Like di man have Down syndrome. Di man is a hog. Di man cannot look up. Di man is a Down syndrome man. Look at di man cannot look up. When we are raising Jamaica flag green light and di man cannot look up on di flag. Di man head bow. Di man face too heavy. Di man cyaan look up. Di man have Down syndrome. That's so liberal, behave yourself. Him have a team a liar. And yuh done know seh fi mi mouth nuh have no filter, yuh know, so. Right, people. Him have a team a liar wid him, yuh know. People, nuh fi go and top up yuh live still, yuh hear? Di black live, yuh hear? Him have a team a liar. 'Cause look fi di one Ian Scales. Mi finger deh bun mi now too, mi a tap. Look fi di one Ian Scales. One Ian Scales, yuh know. Him get up and tell dis big old a lie. Matter of fact, mi a show yuh how PNP party is a organization full up a liar, wid a liar dat lead dem. Yuh a tell mi seh, a man a go call press conference as di leader. Tek mi down, tek mi down out a di box. Yeah, I go so close pon di line. No, get it right. Not a liar dat lead dem. A white dog a lead dem. A dat mi a show yuh how terrible it be. Him a go call a press conference, and di press conference weh him a go call as a leader, him a go tell mi seh him never know weh Ian Scales a go seh before him seh it. Him never know, Wayne, him know. So dat fi show yuh seh, how him fi be a leader and a come as a leader wid a man, wid somebody. Yuh know, here it come, Gavin seh dem a come wid facts over fiction, and dem a what I'm talking about. Di man is a liar. And seh aspire dat really expired. Yuh nuh see dem well plan. Well, I know. Well, I know. Dat fi sure. Dat weh mi a seh, Gavin, di man is a liar. So him have dat tell lie. I know everything weh a go seh deh. So lie him a tell again. Dem feel like, I'ma tell yuh, dem feel like di Water Commission, it a go run wid dem ting, like how di IC run wid dem ting. Stop. Dat dem deh a look for, yuh know. PNP organization, so dem think PNP Water Commission was going to back dem. A dat dem feel like. But dem never know seh Water Commission a go bring down dem line. Yeah, but PNP inna major role inna Water Commission still. But we nah seh dat PNP organization still. But yeah, but fi di managers dem, and fi dem a big post inna di PNP, yes. We know dat. Yuh see it? But we know seh dem is a PNP organization still. Broad brush it dat way, deh still. But dem have many PNP deh deh, weh have big role. If it look like, if it walk like a duck, if it quack like a duck, is a duck. Fi mi, mi nuh know fi nobody else. But mi nuh, yuh know, broad brush it so still. Wi know dem a work pon PNP. Trace, talk, man, yuh good? Mi deh, man. All right. Mi believe weh Roxy seh, yuh know, Chromas. Mi believe most a who a lead water commissioner a PNP. Most Yeah, wi know dat, wi know dat, wi know dat, wi know it long time still. And a longer time. If di Labourite dem weh inna it a mostly likkle common man dem weh nuh have much say. Exactly, Trace. Exactly. Yo, hold on, now, listen, mi a seh, mi have a bredrin, yuh know. Work a water commission. Good youth, yuh know, but mi a tell seh, a educated youth certain way. And him have a big post inna water commission right now. And weh dem hear di man a talk? And wid di IC ting, and di man a talk like di man, yuh know, so di man a lick out pon di prime minister and a seh, bwoy, dis and dat and ray, ray, ray. And a seh, Jah know, Jah know, mi bredrin. Dem go corrupt him, Chromas. Dem corrupt him as well. Right. Yes. Yes, because wi never, it's a youth. Wi kinda grow up amongst wi and wi know seh wi more think pon di Labourite side still. But di man, mi see, so di man have certain posts and di man start talk certain things, bredrin. And a talk bout, so a witch hunt pon di prime minister, di man seh, I don't know witch hunt, nothing nuh go so. Like him waan seh di prime minister mess up and ray, ray. A di PNP talking point di man a come wid, bredrin. Dem get through to him, man. All a dem a go shame. Him have a big post. Him have a big post inna di water commission now. Yeah, some man have to look up to him when him a boss, so, yuh know. Yuh see mi? All a dem a go shame. And Chromas, yuh see, nuff a dem weh inna big position deh, a batty man dem, yuh know. Batty man dem. Dem gonna attack. But dem a gyal still. Dem a nuh fish still, but mi never, when mi hear him talk, yeah, yeah, dem get to him, yuh know. Di politics part, dem get to him still, yuh know. Hang on, DJ. Let mi come to. Alright, go on, DJ. Wi finish, man. Mek yuh finish. Mi have a bredrin outta Eastern Saint Thomas, weh inna Morant Bay Division. See? Wah day, him go vote fi Rose Shaw. And a go tell mi now seh, bwoy, if yuh a come a Jamaica and yuh have no second hand shoes, then yuh can bring one fi mi. Him woulda never get a sandal. Mi raatid. Really? Nuh gi him none, mek it gweh. All him a tear up, nuh gi him. Mek him go cut two car tyre and mek two slippers. DJ, DJ, repeat dat again, DJ. Repeat dat again, DJ. Mi never catch up. Mi seh, mi good bredrin Chromas, mi and him a, mi a reason wid him weh day and a show him seh, look yah, youth. Prosperity a come fi Saint Thomas. Leggo di Blurt North PNP East, him a go vote fi Downing. Di man go vote fi Rose Shaw, and 2 days later him a tell mi seh if mi a come a yard and have a old shoes fi carry fi him. Not even a push toe slippers him can't get from mi. I really fi run, man. DJ Potter, yuh fi carry one weh dry right, man, as him put it on, di bottom lef him. I might buy a green Clarks and carry gi him. No, man, green Clarks expensive, yuh crazy? Now if yuh buy a green Clarks and carry gi him, him will dye it. Him will dye it, man. Of course. Potter, if yuh have a shoes, man, weh yuh have long time, yuh know yuh have it and it dry rot. Just carry go gi him as him push it, give him a green Clarks in and dye him and now wear him Clarks proudly, cause get him, get him, no matter what colour it is. That's why mi telling us that PNP is a cult organization. They are cultists. They are cultists, bredrin. And yuh know yuh have some old pants weh yuh have long time, yuh try cut some a di thread dem, and as yuh gi him, yuh lef him a road. Cultists. PNP can't tame dem. A PNP a cultist dem, bredrin. Di cult organization. They are indoctrinated. Chromas, mi know a lot a dem, and no matter what, dem a vote fi PNP. Yuh nuh hear like some Labourite, mi nah vote PNP, PNP. Dat nuh enough. Yeah, man, dis time when mi go a Jamaica, if mi see him at di party, mi nah buy di bucket a Heineken again. A one mi a buy and drink, and when it done, mi buy di next one. Worthless dem, worthless. Nuh do it again, now dem likkle shit house deh. Worthless dem, worthless. Vote fi di woman and a come beg yuh a big Labourite shoes. Yuh want some pin inna her shoes bottom, man, mek him jump. Mi pick up some Heineken bottle, some Heineken bottle and full it a water and put di top dem pon it. And have him pull it, him drink bare water. Bare water. Mek water jump him. Hey, hey, Southside, mi like yuh. One plate a food and Ray Ray, dem licky licky to it. Everybody round yah seh bout PNP, yuh know. Can't deal wid mi, yuh know. Mi tek my party serious, yuh know. Carla, mi nuh think yuh serious like mi. Hey, ask dem, anybody campaign dem seh, listen mi, yuh, wi know yuh fi stop walk up and down. Mi seh, mi cyaan stop. And mi hear di drum beat, mi haffi go weh. But one born green. Hmm? Mi surprise when down deh so turn green, yuh know, because down always orange down deh so, yuh know. No, man, yuh see why it was always orange, man, mi tell yuh. Yuh see weh mi live, it was a die-hearted Labourite. If yuh see Tel Aviv, Wildman Street, James Street, Rae Town, memba dem surround wi, yuh know. Wi just a handful round inna wi community, yuh know. But mi nuh know if a Lammy Rosie community. Resign from Central Kingston, Central Kingston turn green. It look like him, di two a Catholic. Him have a people who deh wid him round yah. Carla, yuh fi tell dem seh di PNP used to use intimidation pon unu too. Unu must tell dem dat. Wi couldn't wear no green round yah. Dem one born green. My mother seh when dem a grow, and dem seh orange, and yuh hear dem a come, all underneath dem house bottom dem a fi sleep. Whole a Kirk, di whole a Wildman Street, Rae Town. Memba seh yuh have whole a Kirk out deh so weh surround wi, yuh know. Dat a out a Parwell, yuh know. So yuh know dem a join up wid dem. Tel Aviv, Wildman Street, James Street, Tex Lane, up a Cathedral Way deh so. So wi was a likkle handful from Cloverleaf weh come down inna Central Kingston. Wi was di only one, was dem alone was Labourite. So when yuh hear dem a come, everybody haffi scatter. But mi a tell unu seh, because yuh nuh go up to which part school, Calabar? Down deh. Education, Ministry of Education deh. No, up deh so, yuh go to up deh so. It's up deh so now. Yuh see up deh so weh it, up deh so a Labourite dat a kick, dat a up a, weh yuh call up deh so, and then Kingston Garden, a Labourite. True, did a be Fletcher's and lead to dem. So, yuh know, up deh so alone was Labourite. So yuh see, inna Allman Town, a PNP stronghold. So, di, like, di people dem seh, "Eh, mek wi give dis man yah, 'cause di time things are Carla. Eh? Mi know seh most Allman Town a PNP, but yuh have one or two Labourite spot inna it. I never said no, but it's a king down. Ask, ask mi, ask, ask mi, ask yuh. Yeah, yuh have about two lane in deh full from top from to bottom, a Labourite, but it's di rest around dem. Different from Kingston Garden a Labourite, but di rest a dem round dem, a PNP dem. But wi a back from dem. Mi a talk about Allman Town and Hero Circle. Mi nah too hear about di new parliament building. But maybe di next term. Yeah, man, a some procurement, man, red tapes, Chromaz red tapes. Yuh know, yuh Prime Minister seh him haffi go try cut it out. Yeah. All Rasta, Rasta, want a new parliament, want a new parliament building too, yuh know. Because, Carla, mi know seh up deh so always Ronnie Thwaites. Yeah, 'cause true, mi see dem, yuh know when dem change? And when dem change, and when dem go put in Imani. But, well, Imani Duncan, and dem seh dem nuh want her. Well, I know that part of the constituency, Central Kingston, directly was straight Labourite from ever since, so. Yeah, dat a from Gold Street come on to New Road. Down a south. Yeah, dat a start from Gold Street come straight to New Road. Other end over Rae Town. Yuh have Rae Town, different from McKenny Street and dem likkle lane deh, Labourite come round to McKenny Street to wi, but it's Rae Town itself. Yeah. Come round to Kirk, come round. No, weh di back road, weh di back road deh, weh GP deh, pon di back road deh weh dem tek. A Labourite deh so, man, Labourite deh so. Weh di back road deh? Yeah, Labourite deh so. Yeah, 'cause my MP go round deh go fix it, and di youth dem, dem come out every election, and dem fight fi wi, and Weh mi a seh, Labour done win this already, but a intimidation all up from ever since PNP out. Intimidation, yeah. No, but hear wah, dem put Imani Duncan down deh fi think seh dem woulda win it again. But dem get a shock a dem life because di woman dem come out. Remember one woman did come from di TV, dem nah vote fi her. Wait now, when she come down here, yuh know, mi friend her, yuh know, mi seh, "Come in, Imani. Come in, nobody, mi a go turn yuh now. Mi a turn yuh inna green, inna orange. Whoa, mi a turn orange, yuh know. Just leave me alone. Just leave me alone. I don't wanna hear nothing from you." Mi seh di crowd drop. Di crowd drop. I seh, She get that beat, she nuh jump out a politics, man. She. Yeah, man. She haffi get that beat today. The next big sister, the next big sister now, yeah, because the lady seh, well, I think a one old man house did burn down, and she not even go look pon the old man. She seh a Rosie. No, and you know who did face that too? When Chin did come round here, like, him fraid a Rennie too. Every two house burn down one time, my house, one girl house down the road, and we a seh, "Go down there before Rennie too hit down there." Thank you. Don't tell me what to do. So I seh, "Oh, you come fi see, you have to take away politician money." So we go a one meeting, we go see. Mi seh, "Weh yuh a do inna green clocks? Yuh better go take off the green clocks, because yuh not coming back to Saint Paul, Kingston." Him think a joke mi a mek, yuh know. Him a go there, mi just talk and do come back. Carla? Doctor Kali. Who? Doctor Kali sick. Him foot no good. Yeah. Uh-oh. Him sick, man. Him sick, but him fight fi Central Kingston, Doctor Kali. Yes, man, him fight fi Central Kingston, for real. Yeah. Him a come here one day inna meeting before Rosie win, yuh know, him come here and did a try. Yeah. Him come here and mek a meeting wid wi. And sit down and talk to wi. And mi tell yuh something, Rosie not gonna leave Central Kingston. Rosie love No, man, she can't lose down there so. Rosie get shot fi round here so. Carla. Carla. Eh? If yuh ask, a voice note that leak out, how long ago that it do? A voice note. Just for the, I just the local, Desmond McKenzie dem, not a come, MP. DJ Thomas, a some back and belly rat leak the voice note. Dem didn't have to do that, 'cause it was in private. And the PNP dem leak it. Oh. But how dem get it? How dem get it? How dem get it? How dem get it? It too, which do it pon, weh yuh call that station deh? Dem did down a Garden weh day. Weh yuh call that station deh? The man inna the big glasses. And him Well, Nationwide? Nationwide. Nationwide, she deh pon dem. It leak before that, Carla, man. It leak before Nationwide. No, man, a pon Nationwide she deh that time. The local election did a go run. Inna what day? The by-election. She do it the Friday. But who and Rosie have argument with? Who she have problem? She and Mackenzie. The man weh down there with Mackenzie, weh did resign and come back. That's a Labourite man from up a, weh him name? All right, all right, all right, all right. Yeah. Big guy talk about it. Forget it. Not half of the line. Go on, go on, go on. Yeah. So, I like dem nah war. She just a talk her mind. Dem nah war. She just talk her mind. And dem big up put up something, put it up. Rosie and her, she seh she and her are the best MP she ever have. Win down there and never leave that. All right, all right, all right, come, let it listen. And Cliff Hughes don't go want smell anything. It nah fi smell bad, yuh know, him just jump with it. Yeah. She a good man. I'm a good council man. I love her. I kiss her. I give her thumbs. No, no, Tina, no, Tina, we nah go play that just so. We nah go play that. Why yuh want me fi play? We nah play nothing. Tina, we nah play that pon the right. Good. I'm MP good. Leave her alone. No, Tina, Labourite, you know. No, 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 just a seh something I don't like hear it. Yuh know mi a seh mi a Labourite, but we nah go play that so, Tina. Thomas, the best of family have dispute. Families Yeah, we know, we know, but Mi nuh hear, mi nuh hear people a talk bout it, mi nuh waan hear it. Go and delete your practice. Block and delete fi yuh. Go look fi yuh mother. Block and delete fi yuh. Delete yuh and block yuh right now. Go look fi yuh parents. Your days of power done. Oh. Who that? Who's that? Somebody just come up and seh power. Oh. So mi block and delete him. Any family have dispute, man. So that is nothing when dem a run, nothing. I know, yeah, I know it, that's so. Yeah. Yeah, make it clear right there, so. And Cliff Hughes and him wife nuh have problem now, go to win a year. No man nuh want Cliff Hughes. Yuh know what a part of that, you know. Mi nuh know if him have wife. Yuh know if him have wife? Mi nuh know, mi just talk to him the other day, but I don't think no man want that big ugly man. You'll be Mi nuh know, mi just seh. My big girl, big girl is, all right. Rockstone, I gotta tell you the truth. Just a Cliff still. Yeah, him go have chat most of the time. We know seh him born up inna PNP and him more go fi the PNP at times. But a the only journalist weh really have back inna Jamaica still. The rest of dem a bloodclaat cartoon. Yes, dem is back. Yes, man, I give that to props still. A the only journalist weh have back inna Jamaica really right now. Hear weh dem don't have wife. The rest of dem a just reporter. Mi a tell yuh dat. From TV dem go straight back and just report. Reporter dem, dem a drag. Fly by night and pitch by day dem. One thing wid Cliff. Yuh understand weh mi mean still? Yeah, man. We know dem, we know dem a PNP germs, man. Yeah, we know seh him have one likkle favoritism to such people, but him show dem up, yuh know. Him show dem up bad still. Yeah, when him ready. Him have him time when him show dem up still. Him have him time. Yeah, man. Yuh see mi seh, as bad as thing, him alone must have likkle journalist work right now. Guys, mute your mic, mute your mic, guys. It's all about the money. Guys, mute your mic. Supper. Yuh can't mute it, Carla? Yuh can't mute her? What mi a go do? Weh yuh seh, no green light? No, mi a seh it's all about the money. Cliff haffi sing fi him supper. Yeah, it's all about. Talk and singing fi him supper. Mi a tell yuh something. Some a di journalist dem, yuh know, dem pick dem side, yuh know, and dem like, weh she name, Amber? Mi think a Amber. Mi see she pon it. She seh she a nuh politician and she nah talk bout, she nuh deh pon di side. And all di woman siddung and a talk bout Andrew Holness. So mi go inna di box and mi start tell her some sitten. And a tell her seh, unu fi stop come pon di media and pick unu side and seh unu is not a politician and unu a talk against di government. So mi ask her a couple question. She seh, "Alright then, why mi seh dat?" So mi ask her seh, like, alright, so yuh a journalist, so yuh must know deeper than mi. What was unemployment rate, seh, 8 years ago? And she stutter. Mi seh, "Yuh supposed to know dat." Mi seh, "What is unemployment rate now?" And she tell mi. So mi seh, "How far is it from dat time till dis time?" So mi seh, "Is it dat good governance?" She seh, "Yes." Mi just jump off her program and left her. Mi not even bother, 'cause mi not even want disrespect. Because it nuh worth yuh have a conversation with her. Di other one weh a look a stripe offa Andrew is Miss Tracy. Miss Tracy just a look a stripe offa Andrew so. Mi think di man a idiot. Sports commentary or something like that. Oral Tracy. Just lift up her frock and a show her big orange drawers. And just a help around di prime minister. Yuh nuh see nothing nah gwaan fi her, so she haffi dis a lift pan, a two pan. Yeah, she just a big Tell me about di first name. Tell me about di first name. Hold on, people, it was a TVJ, PNP. Seh if I join di PNP, yuh a go haffi get a likkle space, a likkle blind weh get one space doing commentary, yuh know. Mek a likkle fame offa, yuh know. So him haffi get, him haffi fight fi him spot. So him haffi join di PNP wagon. Mi seh fi him commentary wear out, man. Fi him commentary wear out. So him haffi a try a thing fi see if him can build up himself. But commentary wear out. Nobody a listen him again. Hold on now. We know seh, hold on now. We know seh him wear out, but him want him spot pon di TV same way. But him nuh fi look it after wi prime minister. If he's irrelevant. Leave wi prime minister alone. No. Him just a join di bagwagon, man. Di PNP bagwagon over TVJ, RJR group. Being a RJR group, him just a join di bagwagon too, man. But him a PNP from birth too. So it just come natural fi him fi chat him fuckery. Yuh see mi? Him fi go, man. Mi seh if come di man, come di man just lift up him frock and him big old dirty orange drawers just a show. Just deh pon di PM so. And it mek dem look so bad because dem man deh just, dem deh pon TikTok a go along. So it just mek dem look like dem gone to di dog. Yes. And fi him name. Fi him man, dem hate him as a bwoy, yuh know. Oral Tracy. And Tracy. Oral and Tracy. Now hear Auntie Foot a talk bout. Fi him parents dem nuh love him. I know, mi nuh hear Auntie Foot a talk bout di whole a him gang weh a big up man to man marriage, yuh know. Yes, and no Auntie Foot a nuh talk. Aye, Foot type a batty bwoy, man. Fi go to. Dog shit dat. Yeah, yuh can talk. Yuh can talk inna thing, yuh know. Yeah, Intense. Fire Intense. Unmute your mic. Hello? Somebody a talk to yuh inna di comment. Okay. Somebody talking to yuh in di comment. Answer him. Wait, I'm not seeing that question. No, I think she was the one who typed it. Am I right? I was the one who typed it. Yeah, she was the one who typed it. Okay. Yeah, but you know what? I think if JLP, No, I offered him services, spa services, so I know he's JLP. Okay. Who? Cliff Hughes. When? A very good one. That's a good one. But I know he's JLP though. But Spa, he said he was some youth for the PNP campaign with Michael Manley and he No, him nuh hide that though, Roxton. Him grew up inna PNP home and him did join the PNP inna the earlier part. He is a JLP. He is a JLP, and the last time he used, no, the last time, yes? Spa, that capsule turns crossway my throat, you know. Alright, listen mi now. We a reason this out. The last time he uses the services, he ensured all of us to vote for Mr. Holness in the spa. Isabella? Because if we don't, it's gonna be bitter if PNP get the seat. They know it. They know it. The country. But I'm telling you that he's JLP. Okay. He may not go out and talk it, but he is. No, oh, maybe, thank God for that. Maybe constituents weh live inna fi him MP, maybe him haffi vote, him vote JLP still. It's our constituent living I think his families, I think that's why I came on and said something. I think him family dem a PNP. Yeah, and he was married. He was married. I'm not so sure if he's still married. No, he was very active in the PNP. He talk, he nuh put him out a ground and talk, man. Even Diane Jackson Miller, she is a Labourite. When? Who? No, sir, that one deh, no, sir. Which summer? Which holiday? All right. I'm not so, mi nuh so sure of your one, you know. Mi sure a Mr. Hughes one. Spa, remember the track meet that they keep up in Saint Thomas, the Howard Jackson meet? That was her father, and that was a big activist in the PNP. And that's why I say I'm not so sure of hers, but I know of Mr. Hughes because he uses my spa services. Yeah, yeah, man. I think just listening to him, to the way he speak, and I know that sometimes it seems like he's wearing both hats, but the way he speak, I just have the JLP feelings with him. Good night. A lot of dem will do nothing because they see where the country is going. But when dem talk, sometimes dem put you in a different, for you to think different, you know? That's about Cliff Hughes. I mean, that's about Cliff Hughes. He's a PNP with a conscience. Okay. If him vote Labourite. Him talk clear still, you know. Him seh him was. Yeah, him never hide it. Him didn't hide it. No, 'cause, you know, him grew up inna PNP home. We know that. Alright, listen what him seh. 'Cause mi watch one thing with him one day. Him seh, it's a shame to see the PNP party that him was a part of. Yes, yeah. He was a part of them. That him seh, him seh it's a shame, but him seh, you see dem, the cut dem weh the government a do fi the people dem now inna Jamaica. The man seh that woulda mek him never vote back fi another party unless, yuh hear mi tell yuh, because him seh it's a thing weh needed. It's a thing weh a the first government weh come and see seh middle class people, like working people, dem need some kinda help, some kinda cut inna dem pocket. Dem, all a the light bill and the water rate dem a, Yeah. What day mi watch him program, yuh see it, him talk it. Gawain. Yuh hear when, Rockstone. Gawain. Yuh hear when him was interviewing the likkle PNP man, when him a ask dem what dem plans? Yeah, him rock dem down, man. Him mash dem up. Jesus, the man stupid, the man stupid, the man stupid. Inna who mi rate still, him have one young youth. Good night, Sharon. How you doing? Him have one young youth weh him bring one, him second pon the program. Mi forgot a weh that youth deh name. A that youth deh terrible, that youth deh nuh deal with Yeah, man, him have, well, yeah, man, him have my boy deh too. The next one name again. Oh, mi know who yuh a talk. Mi know who yuh a talk. Mi know him. Rockstone. The one that talk about, the one that put out the video, the one that put out the video talk about, yuh write about so much things about corruption at the PNP time. That youth deh. Yeah, and him a seh him grew up inna PNP time and him do so many videos. And that him a seh, a true. And he said they are not progressive, they are movement, they are moving, they are Yeah, my boy deh again too. Yeah, my boy deh, a Nation. What name again? The next one, man, the next top journalist. George Davis too. Yeah, yeah, yes. Rockstone, him know seh a Stony Hill him come from. Who? Him Cliff Hughes, a Stony Hill him live. Yeah, man, mi know, mi know seh inna wi constituency him deh. Mi know, man. But yeah, I know. Cliff Hughes seh dem nuh chat inna PNP, 'cause mi know seh dem go fire shot inna car park, yuh know. PNP do that. But yuh know, as yuh seh, him a journalist, so him haffi do him thing, yuh know? Yeah, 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 man. Yuh haffi give him that, man. As bad as thing, yuh haffi give him props still. And the only journalist working in Jamaica right now. Him road round a stock farm, Roseman, and him was very happy. Him come and him talk about it. Him was happy about it. As bad as thing that him a the only journalist. The rest of dem a reporter. Him a the only journalist left out of Jamaica right now. And him more open. Diffuse, but mi know mi nuh want Dion Jackson not even 5 minutes inna fi mi ears. Yuh see, tough like Spanish Town handcuff, green light. No, man, we nah go no so we deh inna Rockstone. We nah go tell a lie. Yuh see Joanne Jackson Miller. Yuh see her? Although she a PNP and whatever she want. Fi a big woman, she look good, she sexy. Yuh know, yeah, man, that a fi yuh thing, man. That a fi yuh thing. She look good, man, fi a big woman, man. She look good, man. But I know her politics mi nuh like. Mi doesn't like her politics. DJ Chromas, one for the ladies. We know you is all for the ladies. Who, Chromas? Mi can't take she on her life. Jackson, yeah, man, that woman too wicked. Yuh haffi go pin up dem jawbone deh, though, Chromas. Dem too tough. Jackson Miller, man. Oh, Dion Jackson Miller. Okay. Yeah, man, she look good, man. Like a, yuh know, fi a big man, fi a big man, fi her age, she look good, she sexy, man, she look good, man. Yuh see to the way how I like her politics and how she go on, I know she never put two pan her, though, Chromas. Chromas, yuh da put two pan her. Oh, yeah, I seh. I just a married woman. But I told she a married woman, so mi nuh really put on married people still. Married nuh mek it no different. She's No, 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 no. When yuh married, mi nuh fool round yuh. Mi nuh fool do something. Mi nuh fool round yuh. Mi nuh fool round married. Man. So if a married man save yuh life, he nah go save. Mi nah fool round married people, bredrin. Mi nuh do that. Mi husband haffi dead first. Okay. But she still married, although her husband dead, marriage still on her name come, so it nuh mek sense. Mi nuh know. My husband alive, her husband dead. Who tell her husband dead? Who tell her husband dead? No, I seh if a lady husband dead and yuh a go deh with the widow, she still a married woman. No, no, no. When the man dead, she free up. She can't do anything. Free, yeah, that's what I say. Him nuh bound to the law husband again. Yes, she's a free woman. Yeah. Green light, she still name married woman, but her husband. Yeah, but no, she still name married woman. In the eyes of the Father, then, in God Almighty sight, she free up. Right. Him a talking of this, the Christian way. Okay. Right, the Christian way. Because yuh know, when yuh married, yuh bound to the law, your husband until death. Yes, no matter what, if your husband nuh dead, yuh still married. Yeah, the Bible say that. The Bible. Okay. The Bible say that. Okay. If your husband dead, you are a free woman. You are a free woman. So like when yuh a big woman and yuh look sexy same way, I see the woman look sexy too. That's how it go. That's how big woman look sexy. Man. Yeah, man. No like problem. It's like when yuh a big woman, I have up your sexy. I have up your sexiness same way. I said, Joanne, that woman nuh look like you. That woman nuh look like you, Rockstone. That woman nuh look like you at all. Woman, mi think yuh want to know woman, yuh know, it's woman. It all kind of woman compliment the next woman, yuh know. Mi know that, that's it. Woman are the best today. Look nuff time better than the woman, the brother. No, man, Dion Jackson look like him have mash mouth. And him jawbone tough, excellent. Mi nuh, no, mi nuh see that. Like a David use and slay Goliath. Mi see the one, one nuff video. Mi see the one that have a hiking that tight. You love her, yuh nah go see, yuh nah go see nothing wrong with her. Green light, Chromas love woman. So mi can't believe him that him love woman. Yeah, mi love woman too, man. Woman sexy, man. Can't tell that from the woman. We might not agree with her politics, bredrin, but the woman look good. Why, how man, woman green light. If anybody, any man, honest with demself, we nah go talk about no politics. We nah talk about her politics. We nah agree with her politics and how she go on. But mi a talk about the woman. The woman look good, bredrin. Look at my eye, dem cast the blood click here, what? Excellent, about with the foolishness, man. Mi nah agree, mi nah agree, mi nah agree with yuh deh so, man. Two woman, two politics, two politics apply pon everything pon the woman. No, sir. No, man, mi tell yuh, I mouth look like she have false teeth, man. What? Mi nuh busy bout that. The woman shape good and look good. Mi nuh busy. Mi nuh like her politics, but the woman look good. No, no. Thomas, yuh can't love her, yuh know, excellent. Keep, no, see the love, that the type of love. Mi nuh love her politics. Mi nuh love her politics. Mi nuh like her program dem. Mi nuh like listen to her more. Put away the politics. Put away the politics. put di politics one side. You can love her and come and Excellent nuh love her. So a just so life go. That's true. That's true. But we know there's some Labour people, dem just, what dem seh? When dem look good, dem look good. Mi never seh that. Mi never really, Chromas, mi never really see her stand up, yuh know, all di while mi see her sit down, sit down. Oh, mi see her sit down. Excellent. Wid him face lean. She look good standing. Yeah. She look good. She have good body. She have good body. Only her jawbone really tilt away. But she have good body. Yeah, one Green Light, yuh know. Wow, yuh know, easy like that, yuh know. Green Light, yuh want a steel man, man, fi cage up him jawbone. Yeah. What mean when mi a come? Mi nah go now. Well, mi nuh see nothing wrong wid her still. Looks wise, mi nuh see nothing wrong wid her. Her body look good. Di way di woman face lean and tough to Chromas. Lord God. All right, all right, well, all right, Rockstone. Jesus. Why? Oh, my. Well, when I live in the turbulent already, yuh know, man. Jesus. I know, mi glad, mi glad somebody pon di same side who don't know di way, yuh know. Jesus. From mi a look pon di PNP gyal dem pon di day, mi can't see one good looking one. No, we a talk bout look good overall now. Di Labour woman dem hot and sexy. How yuh nuh bring home none from conference? I see some woman a conference. Yuh just a talk, yuh just a talk, Chromas. Di woman dem look good, di woman dem look good. Yo, Chromas, mi give him from Philippines, she look good too, yuh know, brother. She pretty. Yeah, man, she pretty, she look good too, man. Pretty. Yeah. Oi, don't call up her. Goody, Goody, Goody look nice too. Goody, Goody, Goody look nice. Goody thick and look nice. Yeah, Goody look good. I mean, look a bit and cute and pretty and blue. Lexi, Lexi. Lexi, yeah. Yeah, man. Lexi, Miss Jean, Miss Jean. Lexi nice. Lexi nice too. Lexi nice. No, man, Lexi nice. Shiny, Lexi look good. Miss Jean broad, yuh know, man, and sexy, yuh know, man. Maybe I miss that part, yuh know, man. Mi see yuh too, yuh know, call her, do yuh thing, yuh know, yuh think yuh easy. Miss Chin broad and sexy and nice, man. Hey, when mi come out here, di bwoy dem, weh yuh wake up conference? Miss Chin thick, yuh know. Miss Chin thick, yuh know. Blood, Miss Chin nice, man. Miss Chin nice. Di one Carla, she a gwaan like she a 21, man. Carla look good, yuh cooking her cut up, cut up, and she just a thin. She a gwaan like she a 16. Carla, yuh know, she look good. Yeah, man, but Labour man, dem love di woman dem, yuh know, like miself. Yeah, yeah, Rusty. Dem because conference, dem would have to cut my hand. 'Cause mi would have to touch up some a dem fat woman deh. No, sir. Problem, dem look good. Tina seh love too. Di woman dem look good inna Green Light. Mi seh media. Yuh waan see woman dem, somebody must. Yuh waan see woman dem. Dem naked, man. I like mi a tell yuh, man, nothing. Rockstone probably woulda catch inna trouble. Yes, man. Di woman dem look good, man. Hey, di woman dem a ratty sitting and some go tight, seh. And di whole a di pum pum dem clump up. Mi tell yuh. Di whole a di pum pum dem clump up, bwoy. Thick up. A one thing mi tell yuh, woman dem like stand. This is a JLP live, Kerry. This is a JLP live. She want fi know if a JLP or PNP live. A Labourite live this. Show her, Kerry. Show her. Show her this. All right, Kerry. I believe mi see her pon live already. No, man, Kerry a JLP. I'm quite sure she a JLP. Oh, maybe because we a talk about di woman dem, she nuh really know what the topic is all about. But she look at the back and see mi. You know, she not gonna see mi pon a PNP live. Yeah, man, di man dem look good too, Sharon, man. Di man dem look good. Mi a tell yuh, man, mi see some sexy woman down deh. Yuh never see di video with mi and Chucks and Miss Chin in di video? Yuh see it? When di Labourite dem come out, man or woman, dem look, dem just come out. Miss Chin and Gawain. Mi see di Gawain, yeah, yeah, Gawain, yeah. When Gawain look like him did junk, man, him and Chucks. He look like dem junk long time. No, no. Chucks a beat dem liquor still, man. Chucks a beat dem liquor. Man, dem come out. Yeah, man, dem come out, man, for real. Hear him, Tina, di pum pum dem puff, DJ. Yeah, man, for real. How yuh mean? Most mi a see a sleep. Dem nuh see how dat when yuh seh. Mi seh Gawain look like him hand a Heineken, yuh know, man. No fi mention Toots, no, man. I mean, seh Gawin a mek him out and call him over now. I mean, call him over, yuh know, never realize seh a mi. A call him over, realize seh a mi, seh Chroma, dem realize. 'Cause like Gawin a look him and seh, "Which man dis a call mi?" 'Cause wi haffi go way round at di back, bredda, 'cause it tek long fi come in, di amount a people weh di boss have, yuh know, bredda. No, mi a tell dem Gawin, mi a tell seh a mi did mek yuh out and call yuh, yuh know, and carry my trucks. Yeah, 'cause mi and Miss Chin dem inna par and wi go way round at di back, 'cause, yo, bredda. Yo. Gawin, how much bus left out a Warmington? Every time yuh haffi tell di one thing over and over and over. Why mi not even know? Only thing mi know about, unu know if about 10 bus, but a di amount a car, yuh see di amount a car, amount a car weh go out a Warmington. Like, mi seh Warmington, mi seh no people from Warmington. Mi tell him all di while, mi tell mi tired of talking. Mute, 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 Anisha, mute, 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 and mute and come back. Mister Warmington a bring one bigger crowd than weh him have before. Memba mi tell yuh dat. A wicked a Everybody, because mi hear all Andrew, yeah, man, mi hear seh di crowd talk, man, mi hear seh di crowd talk. Couldn't believe di amount of people weh turn up. Gawin, mi hear people, somebody seh Warmington crowd alone coulda run up arena. Two man, man, alright, mi a tell yuh something. Yuh see Kirkwall weh a run against Mister Warmington, him a go mek himself get di biggest beating ever inna South, inna South. Because a him mouth. Because a him mouth a weh him a try. Him a go get di wickedest beating ever as a MP who run against Mister Warmington. Watch and see. Look. No, mi a seh bout di wall, dem nuh tired fi get beaten from Warmington. But memba seh, wah mi seh, him always win bigger every time, yuh know, him always go bigger. No, mi a seh, dem nuh tired fi get beaten from Warmington, di wall dem. No, dat seh him waan turn dem inna fence. DJ, and mi hear seh down a Westmoreland turn out, yuh know. Mi hear seh down a Westmoreland turn out is a shame. But yeah, down a Westmoreland. George White, George Wright mostly. I hear seh him bring out some bus. Wah mi a seh, down a Westmoreland, we need fi get di local part and down deh so inna Labour hands, bredren. Yeah. This is a problem. That's why a problem down a Westmoreland, bredren. Nothing cyaan get done by di JLP NP dem through di councillor dem down deh. PNP people dem down deh. George Wright inna a green suit deh, see man, it a tek life. Look good, man. Man look good, it a shame. A 20 bus dem seh come from down deh, and a nuh likkle bus, yuh know. Yes, and Moreland come out and Danny Lawrence, mi seh Westmoreland, dem seh di West beat wi. And dem seh Montego Bay and dem place, dem seh bus come out a dem place like foolishness. Yeah, man, mi see dem. It was a thing to talk about, and mi never da go jump dat area. Dat di original Maroon leader, yuh know, wid di Maroon people dem. Memba seh him show up a wi conference, yuh know. Di original Maroon. Pon di outside, see di Prime Minister and dem come out deh come talk and so. Yuh like dat, man. Yeah, and memba seh a dem a original. I know yuh look a scrap, yuh look a banga weh dem have up and down. Curry soon start one war wid di man dem down deh. Sharon, East Saint Mary, di dirty man, di constituency, di guy him. This a East Saint Mary turnout. Dat a must down a Norman done. Oh, Norman. Norman done a go get a crowd 'cause him treat him people dem good. I seh dem turn out, di first dem turn out, dat she a seh. Dat same crowd a good crowd too. How much come from Western Saint Mary? Why mi can't see dem? Yeah, dem alone a come in about. Yeah, please, that's excellent. Yeah, yeah, man. Bobby man, Bobby man, take you, man. Bobby must have crowd too, man. A big crowd, man. Dem part alone a come out in about. Yuh see, if mi deh a Orange Town, if mi deh a Orange Town, mi deh know wah gwaan. Oh, yuh see, true, mi deh a Orange Town. Okay, yeah, yeah, yeah. Well, I know some people dem come out. You know, yeah, young. I want get afraid of town, so. I want get afraid of town, so. I mean, Kingston, mi ask. But some of them from young Thomas. And I just know. Call, hold on, call. I talk to one. From mi young, yuh see, true mi used to go a town, mi used to work over Garvey Mead, yuh know, and dem used to rob mi when mi go pon di bus dem, yuh know. Okay. Dem off a mi hand and sitten. Never like town. Okay. Okay, yuh just have a, mi understand, mi understand. One Green come from a place, yuh know, Chromas, mi know her, yuh know. Yeah? One Green, mi know her. Yeah, man. Yeah. Mi neighbor, man. Yeah, man. Mi neighbor, just can't call wi one another. And One Green, mi love town, yuh know. Mi love town. Mi love downtown Kingston. Mi and mi sister, wi love town, is a shame. Mi love town, but when a time mi deh a town, yuh know, Chromas, and mi a tell yuh seh mi deh a Rose Town, and mi a tell yuh seh, yo, di binds dem beat around 2 days straight. Next day, mi just jump pon di bus and seh, down a country. Look here. Chromas, mi memba one time mi sick, yuh know, inna Jubilee Hospital, yuh know. And mi a go tell yuh wah gwaan. Mi seh, one night, doctor, nurse, everybody under hospital, under bed. Hey, di man dem start shot up over Rose Town. Mi seh, every doctor, nurse, everybody under bed. Yeah, man, 'cause remember seh, yeah, dem back get a night, she go back down Denham Town and inna di place deh, yuh know. Yeah, man. Remember seh, yuh know, Chromas, that's why dem lock off di back gate to Kingston Public Hospital, yuh know. Yeah. Too much gunshot, man. Yeah, man. Yuh go through di back gate, seh yuh go walk up, right down deh, some mad, nah, some mad deh so, and go down. But di man dem did love mi round deh still, yuh know, 'cause true mi a artist and mi go round deh and go like, yeah, bare gunshot fire when mi touch di mic round deh, man. Brother, mi a tell yuh seh gunshot fire dat night, until mi a tell yuh seh everybody under bed. Doctor, nurse, everybody under bed. But inna dem time, yuh know, come a PNP time and yuh see, things so hard because mi did a look a job too and cyaan get no job, and mi a seh, yo, if mi nuh go back a country, mi a go turn criminal, yuh know. Yeah, yeah, mi understand. Yeah, so mi haffi go back a country 'cause mi never waan end up inna certain thing. Yuh seh end up back a Saint Mary. Yeah, man. That's how it go, man. When mi deh your place so still, so. Yeah, man. Yeah, yeah, but yuh know, town, that kinda little different thing now. Yuh haffi buy everything and. Yeah, but remember seh rural area get more civilized though, yuh know. And like one time, yuh know, yuh go a country, everybody look same way, yuh know, and town, yuh know. No, no, but Mike, Mike, when a countryman come a town, yuh coulda know di difference. Yuh cyaan know di difference now, yuh know, Bridget. No, mi a tell yuh something, rude boy. Yuh see, my part a country weh wi come from. When all man come a country, come see man a wear Clarks, dem never believe. Because my part is different. Just, people, every holiday, people lef town and come and seh, come. Go ahead, give dem di joke. Go ahead, give dem di joke. Give dem di joke again. Nuff a dem pon di platform never hear it yet. Tell dem seh, yuh a come a Jamaica wid a boasy rastaclaat shoes, since a di artist shoes yuh a buy fi come a Jamaica. And tell dem weh yuh come see. And mi come, mi see a man inna handcart wid di back broke down. But like slippers. And di man seh things hard a Jamaica. Yeah, man. Yeah, man. People look like foreigner now, man. Hey, hey, Excellent seh a top shoes, a hot shoes, him have, yuh know, sports shoes, yuh know, man. Seh him a go bust it down yah, yuh know, man. Excellent seh, down a town, a seh a man a tek off him slippers to rat. Yuh know seh from dat time, man, mi always save money and come a Jamaica, come buy clothes. 'Cause when mi come a Jamaica, mi see different clothes mi nuh see at all. Yeah, man. Nuh like one time. Yeah, man. And mi get a, and it all cheaper buying clothes a Jamaica. Oh, man. What, Excellent. Everybody in Jamaica, yeah, that far. We get share that one with di people dem more time and time. Yuh see it. Oh, yeah, man. Hey, Jamaica have fashion, rude boy. Canada is a back a wall place, yuh know. Canada get fashion last, yuh know, but yuh can find someone Mi see people a come from, mi see people a come from America and dem nuh look like wi out yah. A true, man. No, what is America? Foreign? Yeah, America now. America now. People dem a wish it happen. Hold on now. Yuh in America now. America is a place that can go to look cheap, cheap, a different category of clothes, yuh know. Yuh see mi? 'Cause yuh see, so, it's a man weh come from foreign. Yuh see clothes that him a wear, him nah buy dem deh come gi yuh, yuh know. Him a go one a dem likkle cheap store deh go buy dem likkle foolish come gi yuh different from what him a wear. A true, a true. A so whole heap a dem a true dat. Yeah, man. So dem keep it. No, mi tell yuh something. Anything weh mi bring fi a man, anything weh mi bring fi a man, mi, yuh a wear it too. Yuh a buy it fi yuhself, don't it? Yeah, man. Yeah, man. Yeah, that's how it fi go. That's it. Bwoy, mi see nuff a dem put down and mi a buy bread. Anything mi bring fi buy bread, mi nah wear and buy fi myself. Mi nah go and buy nothing less than weh mi nah wear fi myself. Go gi none a my bredrin dem fi dem have. No, no, no. Before that, mi nah buy nothing at all. Can't go gi nobody. If mi can't buy the same type of quality clothes weh mi a wear, and mi believe in have to, fi somebody, mi nah go do it. Mi nah can't go gi dem. The same store weh mi shop inna fi myself, I buy fi myself. No, because, alright, yeah, mi tell yuh how foreign run, Chroma. Yuh have all name brand store and dem have sale out, yuh know. I know, yuh see, I know. And a November before we come to December, yeah. Yuh know, all the little summer clothes dem sell out cheap. Ah, yuh know, mi a tell yuh, so yuh will go inna name brand store now. Good clothes, cheap, cheap. Yeah, 'cause yuh get the Ganzi dem and the whole part dem thing deh, 'cause yuh almost winter thing a sell now, so. Yeah, man. Winter whole time now. So dem sell out dem deh fi cheap, cheap. But mi just like how the place, mi just like how the thing go, man. Mi nah see no man, no tear up batty pants again. Excellent. Let me tell yuh this. Mi have a couple bredrin in Canada, yuh know. Yeah, man. And mi have some bredrin dem come down. See my bredrin dem play the sound with, dem man dem look official. Dem man dem dress a nice clothes, good clothes. Yeah, man. But my next bredrin live in Canada. Different, used to go to my area, go to Canada. And when the man come down, come from Canada, mi have to wonder if a country, that one a part in the bloodclaat. Some man still inna clothes, dem still nah buy clothes, yuh know. And dem still nah buy good clothes, yuh know. And mi know seh, although yuh seh Canada, the behind the last a certain thing. But no, man, yuh can find things same way, man. Mi a tell yuh, man, yuh can find one a yuh things same way, bad thing. Nice things. My bredrin dem, the sound, dem a buy nice, good things. Good, good, yeah, man, good Ganzi, nylon Ganzi and everything deh. Alright, mi tell yuh something. Yuh see, with Jamaica now, Jamaica have, yuh can find all different type of color, this, that, that, that. Yuh will look fi certain color, Canada, yuh hard fi find it. But when yuh come a Jamaica, yuh see every Yeah, but yuh see mi now. What I tell yuh, mi is a man love beat some sample thing, but here now, mi is a man like dark color, but mi nuh like too much bright, bright nothing. That's why mi couldn't wear all pussyclaat orange. Oh, no, although mi have a orange Ganzi still, and mi get that from foreign still, 'cause mi never, yuh see mi? But normally, mi never like wear black, grey, blue, dark blue, and Yeah, man, like, my favorite color is white. Yuh see mi? Mi nuh too good with white more than so. But mi wear dark color clothes, black, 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 blue, dark green and everything deh. Brown, dark brown. Mi like dem kind of color. Mi nuh like the bright color dem, bredrin. Yo, mi have white shirt and white T-shirt till yuh can't count. Yeah, well, some people, so, like, yuh know, some people just like white, but yuh just like white still. People dem like white. Pastor Damian like white. Damian like a white. When yuh give mi a white, mi is a man, mi is a man wear dark color clothes, dark blue and dem thing, the black and grey and dem thing, dem color dem mi like. Nuh like nothing too bright, bredrin. Nothing too bright. Like, yuh never see mi inna one red jeans and one yellow jeans and dem bloodclaat. Yeah, mi a tell yuh something, bredrin. Yuh done never see mi inna one red jeans, yellow jeans and dem bloodclaat deh. Mi nah wear that. Mi nah wear dem deh jeans deh. Red jeans and yellow jeans and not even green jeans, but not even green jeans mi like neither. Because like bright color, some man a green jeans, not green jeans, not wear no green jeans. And it's a army color. Dark green, that different. Man a wear orange and dem blood. I don't know color, but I don't have a nice orange Ganzi still. Not gonna lie, bad. Nylon material. Man, let mi know, look at mi, match up, look at work, look at it, you know, you see it? Man, I have nothing. Yeah, yeah, yeah. Bless up for you, man. Yeah, man. Guidance, yeah. All right, yeah, all right. Man, I give dem 1 hour and then mi jump up. All right, bro. You keep safe and sound, yeah? Kiss up your daughter for we, yeah? That's all right for we. Yeah, man. Yeah, man. Blessed and love, man. All right, man, cool. Big up. I don't have nothing in orange, nothing at all in orange. No, mi have a orange Ganzi bad still, you know. It's a nylon Ganzi. Canada mi get that from. Bredrin, care if that Ganzi dem come give mi still. I have a bright green one too. It's like a two, like a bright green one too. Different. And dem two, and the man bring come give mi. Mi have a, mi have a, the green and mi have the orange. Mi have a bandana inna mi orange. What kind of orange business yuh a talk bout, Chromas? No, mi a seh mi nuh wear dem color dem. Mi seh mi get one from foreign. Mi bredrin carry one Ganzi come give mi. But mi nuh wear bright color clothes. And mi a tell yuh, mostly dark color, black and grey and dark green and blue and dem color dem mi wear. Mi nuh wear bright color clothes. Yuh even see di picture weh mi have yah pon di live, yuh know, seh one dark and black gansy, mi have a nylon gansy. Nuh too, mi nuh bright, bright color clothes dem, bredrin. We all red jeans pants and blue and orange jeans. Mi nuh wear no orange clothes come like it blind yuh. Good night, everybody. Yeah, blessed, blessed, Chris. Good night. No, but mi nah go tell a lie still. Yeah, orange look good pon some, pon woman still, yuh know. Orange kinda look good pon some woman dem still. No, no, what's the truth? Mi nuh like it. It never look good. Yeah, some woman look good inna orange. Hey, Chromas. Ah, yeah, oh, yeah, woman look nice inna green too, even bright green. Yeah, some woman look nice inna green too. Inna last year when di time a get chilly, mi beg my auntie a pullover. Him buy a orange Adidas pullover with hot match, with black hat. Mi haffi just wear it 'cause a get mi. So that, yuh know, so that gansy mi a tell about. Mi only wear that, I was about two time mi wear that bloodclaat, that orange gansy. Chromas. Yeah, yes, baby. NNN, Nation something. Nation, wait, wait. Yes, come out with something. Come out with a, what yuh call it now? On headline saying that two economists said that the reason why the unemployment rate is low is because of the low wages. Tell me now. No, tell me now. A battyman dem, a PAP dem, dem, man. Why yuh know about dem? Mi nuh waan hear dem. Unu nuh listen to dem. That doesn't make one. That doesn't make one sense whatsoever. Dem have agenda. Yuh see dem people just come out there, dem have agenda. Yeah. Dunce, yuh know. Dem have agenda. Dem a prove demself. So those people here come out, dem have ulterior motives. Don't follow dem. Does it matter? Well, but does it matter if the wages low or high? Doesn't matter, unemployment down to 6.6%. Yuh remember the last year, yuh man go and holla seh, okay, the Prime Minister go a court. And fi the Zozo. Since night, him a holla pon news now, seh the Prime Minister fi extend it. Extend what? No. Oh, him nuh waan sign the paper. Him did, the Prime Minister go a court for it. And since night, no. Him a holla seh the Prime Minister fi extend the Zozo dem. Go weh. Mek him go weh. Mi sorry, mi never have the right fi box inna him face. My girl, she gone so quick. She nuh see the time inna her back. My brother, just that she di one come so still. She jump out so quick. Alright, live kick her out. Sometimes live just kick yuh out, yuh know. Yeah. That's all right. Well, Black King. What's about, man? Yeah. Black King, baby. Call yuh, yuh asleep. Who? Call it. Rockstone Labour. So, yeah, mi a seh look like she asleep. Rockstone Labour not sleeping. It a see a Rockstone Labour asleep. Oh man, mi a do something. Oh. Dean, weh yuh a seh? Oh, mi fi go sleep this Dean, weh yuh a seh? Night. Yuh crazy? Yeah, man. A bother yuh, man. Oh. Yeah, go on. Yeah, you know seh we a night owl, yuh know, so yuh haffi seh that. Yeah, yeah, man, but mi waan know weh yuh a seh. Yuh nah seh nothing. My boy. My Angel a top celebrity, man. Him talk bust the place. Nah, man, mi just a check in, so mi haffi go and listen round myself first before mi can join. No, yuh know, so we just a freestyle. We don't have nothing concrete at all, no specific nothing. Just a talk politics. Yeah. Oh, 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 oh. Talk about we party. Yeah. Look pon Saint Thomas, seh mi get bus, yuh know, man. Dat a one a di nicest thing yuh can ever see. I'm feeling right now. Yes, man. Good. Crazy money a go save inna some people pocket, and dat's why mi a tell dem seh Saint Thomas people better know weh dem a do from now. Just look pon it and see di progress weh a come towards dem. No, man, people dem sensible. Dem a do weh dem a do, man. Nuh watch nothing, man. Nuh watch the little area. Yeah, but mi feel like dem again, again, dem seh, no, man. Di people, dem win by less than a bredrin. Dat scrape, a scrape dem barely scrape, yuh know, man. Dat alone tell yuh. Again, pon dem bredrin. Dat alone tell yuh. Dat alone tell yuh. Dat a real talk. Yeah, man. Mama, dem mi get send two come a Saint Mary, mek mi get fi drive inna it. No, yuh a get it, man. But guess what? Saint Thomas alright, yuh know, man. Yeah, build dem, build dem di road a come right round, di road weh a build a come right round to, from Harbour View go right round to Saint Mary, yuh know. So yuh soon get it, man. For long as di government inna power, trust mi. No, man, we have, yuh know, so we have good road pon di coast side. A just inna di rural area dem. Aye, so yuh see government a tek time and work dem way through. Yeah, man, we have good road, man. We have good road. All a dat overhead dem buss a Mobay dead. No, yeah. Yeah, 'cause memba seh buss a Mobay already, yuh know. At 12. No, mi a seh dat overhead deh, dat overhead deh, mi a seh when dat open up a Mobay, no, no. Aye. Dat a di bypass thing deh. Yeah. Yeah, yeah, yeah. Dat done a big game changer, dat, man. Yeah, mi mean. Dat deh come right back a Manchester, yuh know. I tell yuh. No joke about it, man. Man. I tell yuh. Big things. No joke about it. A one party, man. Big work a go, a massive thing, yuh know, bredda. Yeah, man, I see it. Listen, di thing deh fi yuh, man. Call a wah gwaan. Yeah, man, yeah, bredda, man. Enter here, yeah, di road program let go. Trouble a go deh. No, no, but a di rain we a fall. Yeah, if ever di rain done start a wicked, but it's past, it's already. But mi seh anytime yuh hear let go good, rain tap and let go good. Dat time unu a go see Marky G deh. Green light. Yuh know, mi look pon di rain as a blessing. Yeah. Because we nuh waan do di road dem too quick. Mek it go inna next year. Rockstone. Yeah. Inna di election year. Rockstone. My grandmother always tell mi seh, anytime yuh see di Labourite keep conference and rain fall, dem cyaan lose election. Eh, really? We nah put it, we nah work with dat alone. We nah work with dat alone, bredda. Wow, mek sure seh di vote dem, bredda. When mi seh, see, mek di rain go and fall and ease up inna di January, then we just roll out big and broad. What mi a seh now, no, what mi a seh now, Rockstone. Yuh see, di earlier it starts still, we done get to do more road. Yeah. Yeah, because we don't want dem feel like we don't accomplish. Yeah, we don't want dem, we don't want dem feel like a blind people feel, mek PNP feel. If a PNP, dem nah wonder if a election ploy or not. And di same thing mi a worry about, yuh know. Mi nuh busy about PNP, no PNP. We a talk about PNP, but we a talk about our thing, we a talk about. Yuh see mi? Yeah, we nuh busy about PNP. Listen up, when we a talk, we nuh busy about PNP, no, 'cause guess what? We nah turn no Labourite. So we nah try. A whole heap a dem a try, DJ. Now, a whole heap a dem a try pon di live. 'Cause mi nuh know weh dem a try. Well, and nuff a dem shame right and nuh want cross, but we nuh want dem. Yuh know seh about time mi inna di box, yuh know seh mi nuh look inna di comments, mi bredrin. Yeah, 'cause di comment sometime a distraction dem, yuh know. So no, we nuh look, we nuh look, we nuh watch di comments. That's why when dem come, mi block dem, 'cause dem nah come distract we. Two man block dem caller, dem push up dem head, yuh lick it off. Yuh nuh see one push up dem head bout one PNP. I just seh one PNP. Look pon a black and white meat, yeah. Dem left dem nice, nice. Dem nuh go and go over di nice Lion place, man, and go and talk on di Lioness. So nuh come over here for. But mi seh Heroy Clarke, mi seh Heroy Clarke done di comedy dem inna parliament today. And a him alone, man. Slowly, slowly too. Slowly, slowly. When Slowly done, Slowly seh, "Listen to my leader born here." Yuh want, I don't, I don't see Marky G. I don't see Marky G. Hey. Him run out, him come late, yuh know, DJ Nine, within 2 minutes, him run out. Mi know him just, and then him listen weh she name seh, and then contribute, and then go. Team, man. That old sodomite. Mi a tell one. Him waan run country, so when him waan be prime minister, so when him be prime minister, so him a go run out of parliament, which we know nah go happen still. Mi nah talk about that. Mi tell one PNP man Sunday seh, mi seh, anyhow Mark Golding. Mi tell him. Di man turn to mi and seh, "Mi really love politics because mi a come from church and a chat politics." Mi seh, no, but mi tell yuh, politics time now. Don't mek nobody deter yuh from talk. Don't mek nobody deter yuh from talk. 'Cause yuh have some people even come pon di app yah, yuh know, when dem hear wi a talk politics, a come go like dem waan criticize politics. Guess what now? Listen this. Wi love politics and wi talk politics. Yuh see anything weh yuh love, go and find somebody who a talk it and go talk it. But come over and come tell wi seh wi nuh talk politics. Boy. That's true, man. And I go tell yuh about tone down this and tone down that. Boy. And talk nice and tone down. And politics, politics, just, wi not just talking, just love talking politics. Wi a talking for di betterment of a country. No, man, no, no, mi know, no, weh mi a seh, no, weh mi a seh still, no, mi a seh, yuh have some people, right? Like how wi find it seh, yuh go on, wi are more patriotic to our country. So wi, yuh go on, this is something wi like. Wi like talk about di goodness weh a go on inna di country and stuff like dem. If wi a talk it and a politics wi a talk, guess what? That is what wi do. Yuh like talk bout football, go find somebody weh a talk bout football and go chat yuh football if yuh nuh waan hear wi talk politics and don't come tell wi bout wi fi stop this and stop that. Go away. Allow mi fi talk. But weh mi a seh, Dean, Dean, weh mi a seh, weh mi a seh still. Anybody weh seh dem don't follow and watch dem, dem nuh seh it can affect everybody life. Thank you very much. Thank you very much. Mi a look pon di man and seh, and done statement, 'cause it affect it, it affect it. Mi look pon di man Sunday and mi seh, look yah. Your life, yeah, yeah. Yuh a PNP and yuh nephew a Labour and unu live inna di same house. Mi seh, nothing nah go on inna di country. Him seh no, so mi call out him nephew. Inna him yard, hold on now. Inna him yard mi deh now, so mi call out him nephew. Mi seh, like mi a seh, Junior, di Prime Minister nah go on good. Mi seh, what yuh mean, man? A best Prime Minister this time, di man shame like a dog. Mi tell him seh, inna him own yard. Mi seh, mi a yuh friend. I don't care if yuh waan chat to mi. A di best a yuh life yuh a live. Wi don't no apology. Wi don't no apology. Right? Yeah, look yah. All a my life wid mi. Politics, that politics inna fi mi blood. All a my life wid mi, when mi grow up inna Jamaica and see wah a go on. Mi can tell a man this. At di first, if everybody did, if everybody before Andrew, if any, not if everybody, anybody before Andrew did come and a do these things, Andrew wouldn't have to do dem now. Wi woulda far more advanced as a country. Yeah. And a that people don't understand. Well, I got a perfect example. Well, I know. But I can show the one first. Let mi seh, if a mi dem, 'cause mi a past 50 year old, man, a likkle boy. Yuh see mi? I'm gonna tell yuh, this is the first time in my lifetime in the history of Jamaica, since mi born till now, mi see private sector people waan go work inna government. I don't joke. Yuh hear mi seh a while ago? No, no, yuh don't have to tell mi that. There's no joke about it. Wi nah talk because wi a Labour. Mi see Kirk School a lock down to rat, yuh know, and Kirk School teacher in all a yuh life a Jamaica, yuh ever see, teach now. Eh? Yuh ever see so much crane up inna di air yet? All right, but mi a seh, a di first, 'cause people that waan work in private sector, yuh know, di private sector, and want to government this and government that. Di first, this people waan lef private sector work, go try work with government. Excellent. No joke. No joke. If yuh waan see crane inna area, if yuh go a Montego Bay. Yeah, man, I'm gonna say that, man. Right across di island, brethren. Every week yuh go St. Andrew, one bigger building a build. Look yah. Yeah. Mi over Hard Rock, mi over Hard Rock Hotel and mi see six a di concrete truck and di pump truck dem mi a talk, mi a talk. Man live a 1K, yuh know. But Andre tell yuh seh him a one builder, don't it? What yuh mean? Mi see a man a show mi a like, a show pon TV a like around 2 mile out a plaza. And di man a seh, "Yo, this never deh so 3 months ago, yuh know." Mi seh every week yuh go down that deh side deh, yuh see one different building, yuh haffi wonder, then a when this a building yah? And this last week, mi seh, I want to, mi can tell a man seh, yuh see, I want to, mi can tell a man seh, mi a 53-year-old October gone. And mi is a man inna di street from mi a boy. A nuff is young boy mi see wid money. Money deh like a rat shit. Big man, a bredrin, mi have a bredrin yah, and di man call mi di other day and a seh, "Yo, mi see some building and some place. A really Jamaica that?" Mi seh, "Yeah, man, why, yuh nuh feel like Jamaica that?" Hey. Look so pretty and nice fi yuh. Hey, suppose mi tell unu something. My sister suppose see inna di chat. My sister son work, and dem keep workers party down a Waterfront. And when my nephew, my sister seh when my nephew show her it, she think a Manhattan. She ask him a weh him a do a Manhattan. A true, but Waterfront nice, you know, man. Nice. Look here. Oh, it start from Yuh nuh want to Port Royal. Unu a talk bout Waterfront? No, man, no, Waterfront. Port Royal. Alright. Excellent. Yuh see up a Hampton Mountain weh mi live, Excellent. Yeah. Yuh see when inna, yuh see 20 years a back, mi a come a Hampton Mountain. Mi coulda count di five house fi mi. And yuh see if yuh come a Hampton Mountain now, A true, man, dem nuh come out when dem down deh, man. Excellent can know this and Rockstone Labourite, dem deh a foreign. Mi can tell yuh this, yuh see. Jamaica nuh rate no foreigner again. No, sir. No, sir. Jamaica nuh rate no foreigner again. When a foreigner come all a yuh yard, all a yuh family, yuh gone bout yuh business, lef him, and yuh nuh rate him, one time, time foreigner come. Big man, mi seh, yo, yuh go, yeah, yuh go wait some time. Dem ask dem weh dem want to eat and this and that. No more. Yuh mad, yuh crazy. Yuh go wait some time, dem know seh mi a foreigner is because sometime mi can't remember if mi seh shop, mi always seh store. Store, yes, yes, no, yes. And then again, when we just come down, we have a likkle cooler complexion. Yeah. Until we turn black like everybody else, and then everybody fit in. A true, a true. Excellent. Excellent. Yeah. To mi, the man a pure brand mi wear. When dem one girl buck up mi, yuh know, fi long time, mi see him all di right while, yuh know, but a true mi a drive. And mi blow, but him nuh know seh a mi. So yuh see when dem ask mi seh, a when mi come, mi seh, come from weh part? Mi seh, mi deh every day, man. A true, man. Yeah, mi see some a di girl dem, and mi a wonder, mi a seh, yo, di girl, oh, dem girl deh look like real foreigner style. Mi a tell yuh seh, yo. Excellent, yuh nuh see di nice car dem weh a skate pon toll a Jamaica? Yo, yuh nuh see di type of car dem? Mi seh, di woman dem nice. Some a dem, yuh know, some likkle gyal. If yuh see some likkle gyal inna car, yuh wonder. Jamaica right now, mi seh, dat trouble when it come to woman. Too much pretty woman deh a Jamaica, bwoy. I want Guys. So when did that conference? Weh dat seh? Mama, when did that conference? When did that conference? Weh dat seh? Yeah, man. Be a pretty Labourite gyal deh a conference, mi a tell yuh. Mi tell dem seh, DJ, if mi deh a conference, dem haffi broke mi hand, 'cause mi haffi feel up some a dem, yuh know. Jesus. Mi can't manage, gyal. Yeah, man. Rusty seh dat likkle girl a mek mi feel like mi waan go back inna mi age. Yeah, dem nice, man. Dem sit down here, no? Call her. Look pon dem. Dem nuh look good. Yeah, nice, dem lad. Clear. I want to know, yuh seh, Mark Golding want a whole a di country. She see di fat kitty, him can't hold it. Yuh a top of it. Dem nah get dem. Yuh mad. Dem nah get dem. If Mark Golding, if Mark Golding, Warmington mek di pier already, yuh know, Chris. Warmington mek di pier, yuh know. And we a wait pon, and Warmington a go buy di boat, yuh know. So nuh worry yuhself. Dem And look at now. Warmington alone. Remember seh when Labour come inna power, yuh know, we stop export banana, yuh know, no more banana boat nah run, so Warmington a give one private boat. Warmington haffi go buy one. One private boat. I know dem, and dem mash up di banana business, a PNP mash up di banana business. Warmington seh, "Mi haffi talk pon conference stage before mi prime minister come." And di crowd seh, "No, Warmy, we nuh want yuh pon di stage." Look here. Well, dem afraid a Warmy is di one. Well, dem afraid a Warmy. Di amount a something we a build, that's why cement a fi short. Yo, dem haffi love Warmy, brother. Yeah, man, dem haffi love Warmy. Who want Warmy? Dem seh, crowd seh, "No, Warmy, we nuh want yuh pon di stage." Look here. Yeah, nice, yeah, nice. Everybody yuh see. Mek yuh think, man. To God, di hardware go draw, go draw, go draw. Yeah, man, yeah, man. All right, green light. Mi have something to you. Mi have one likkle Isuzu tipper truck, mi can carry like about 10 yard a mall pon it. And sometime when mi have a good day, mi can box up 100,000. Wow. Of course, dem mek money. Mi nah ask yuh, mi a tell yuh. Yeah, mi nah tell yuh, all right, mi a tell yuh seh mi buy inna one dump truck and inna year mi buy a next one and mi just, I never just buy a backhoe. Hey, Excellent, yuh haffi come home, come work dem deh, yuh know, man. Money deh pon dem deh, yuh know. Yeah, man, yeah, man. So it's a trucking company, mi a go. Okay, mi a go, okay. Mi a go do, mi a go run farming. Yuh mean, man? So, but yuh seh by di, yuh know, yuh come in. Mi nuh disbelieve yuh, 'cause my son have rental, yeah. Yeah, man, mi nah tell yuh. Come a Jamaica, come buy how much can a di rental. Buy one truck and inna